بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хаттар-жоп аьлла йолу эфир дӀайолор ю вай Хьехамаш аьлла канал тӀехь, YouTube чохь, Telegram чохь вай канал хьалатина. ТӀаккха хаттарш Telegram директ чу дайта йиш йолуш ду, YouTube чохь хилла хаттарш аз дӀадоьшур ду. Юха хаттарш, иншааллах, жоп дала кхиочунна жоп лур ду вай, ца лучунна, ца кхиочунна оцу хаттар-жоп аьлла канал хьадайтичхьана царна, иншааллах, жоп лур ду вай. Да, можно ли кушать мясо, которое зарезал мушрик, боху? Так. Ша бусулба саго урс хьаькхнарг бен, бусулба саго урс хьаькхнарг бен вай дан йиш йолуш дац жижиг. ТӀаккха иза бисмилла даьккхина, бусулба саго урс хьаькхна хилчхьана. ТӀаккха керист саго урс хьаькхна хилча, дан а магош болу бехкамаш вайн ма хаарий, цо Делан цӀе яьккхина хилар ду, иза шен динах тешаш хилар ду, и цо урс хьаькхна хилар ду. Урс хьакхар, Делан цӀе яккхар, и шен динах тешаш хилар. Иза жайна дуьрсина болу нах бу, жӀарна Ӏибадат деш берш, жуьгтий уьш исключение ю, АллахӀ Дала цара урс хьаькхна долу жижиг дан а магадина вайн, урс хьаькхна долу. ТӀаккха ток тоьхнарг, кхидерг иза дан а мегаш дац, динах тешаш бацахь, атеист балахь, тӀаккха дан а мегаш дац. Амма бусулба саго урс хьаькхна дерг, и бусулба хила везаш ву-кх иза. Муртад хила йиш йолуш вац, мушрик хила йиш йолуш вац иза. Иза бусулба саг хила везаш ву, мел кӀезга а бусулба саг хила везаш ву, цо урс хьаькхнарг дан йиш йолуш ду жижиг, валлаху аӀлам. Бусулба нах Ӏаш болу махкаш буй, дукхах болу нах бусулба болуш эр ду-кх вай. Уьш цигахьа нах бусулба хилча, ослунгахьа хетта оьшуш дац, талла оьшуш дац, шен паргӀата жижиг дан йиш йолуш ву бусулба саг, валлаху аӀлам. Так, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Даджали, Яъджудж, Маъджуджи, уьш сущность яц, уьш как символически, как метафора использовать деш ду аьлла. ТӀаккха церан кхечу кепара маьӀнаш дахар, масалан, Даджал иза телефон ю, Яъджудж, Маъджудж иза Россия, Америка ю, я Китай ю, жанр литература ю, я фильм ужасов ю, химическое оружие ю бохуш, сац кепара иштта иза дийцар куфр хир дуй боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Муха дийча, вай динехь хьадеана долу билггал и хӀуманаш, то есть къемат ден билгалонаш ю-кх уьш. Даджали, Яъджудж, Маъджуджи, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, сифаташ ма дийциний. И тӀе сифаташ дийцина, уьш адамаш хилар дийцина, и Даджал адам ду, Яъджудж, Маъджудж адам ду. Цхьа шеко яц цу тӀехь, хӀунда аьлча хьокхахь деана хьадисаш ду. Къемат дийнахь хир долу адаме эр долу дешнаш дийцина-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьан тӀаьхьенах, 1000 юкъера 999 жоьжахати чу гӀур ву аьлла, аьлча Адамо хеттича, и 999 оцу Яъджуджа, Маъджуджа хир ву аьлла. Иза ша адам ду иза. Адам ду иза, то есть я чудовищаш яц уьш, я кхин хӀуманаш яц уьш, жинаш дац уьш, я драконаш яц уьш, я динозавраш яц уьш, представлять дан мега уьш тайп-тайпана нах. Амма и харц тафсираш дан йиш йолуш дац. Бух боцуш харц тафсираш дан йиш йолуш дац. Ткъа Даджал хьокхахь иза ду. Ткъа Даджал адам ду. Ткъа иза дуьнен чохь волуш ву, иза шен хан-зама тӀекхаччалц собар деш ву, иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьахдина ду, иза сахьабашна гина а ву, тӀаккха царна карийна а ву, дӀавихкина царна пещери чохь. ТӀаккха шаьш царна хӀордано аракхийсинчу хенахь. Мел дерш, бух болуш вай динехь хьадисаш долуш а хилча, и хьадеана а хилча, вайна оьшуш ма дац и цхьа придуманный хӀуманаш, я дехьа-сехьа дӀасакхийсадала вайна оьшуш дац. Вайна билггал бух болуш далил хьадеана хилча. Валлаху аӀлам. ТӀаккха иза, масалан, харцо дин тӀе харцо кхоллар, иза цхьа цунна тафсир до бохуш, иштта цхьаммо аьлла бохуш, цхьа хӀуманаш дийцар ша ду иза, амма цхьа шийгара придумывать деш, иштта хӀуманаш дуьйцуш хилча, иза керстанал хила кхерам бу. Валлаху аӀлам. Цунах ца тешар керстанал хир ду шуна. Цу хӀуманашах ца тешар дуй, масалан, иза Ӏелимаш наха Ӏакъидат дакъан юкъахь хьадалош ду, именно и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, къематден билгалонаш ю аьлла долу хьехина долу хӀуманаш, царах ца тешар иза керстанал хир ду. Так, махьрам йоцуш зудчунна куьг далар, салам луш санна, без страстей и далахь, я возраст юкъахь йоккха йолуш, хьарам дац аьлла гинера суна. И хьарам дац аьлла хеташ верг керист хуьлуш вуй? Иштта маракхетар махьрам воцучун без страстей делахь я воккхачун маракхетар хьарам дац бохуш хӀумаш дуьйцу, и хьарам дац бахар. Ша и хаттар нийса гӀоттина дац иза, муха дийцча иза, яра цхьа билгал долу хӀуманчах дац иза, иза или ишти бе, кӀай, Ӏаьржий бе ца хууш ма дац и вай, массо а хӀума. ТӀаккха, масалан, яра мегаш ду, мегаш дац, цхьа куфр ду бохуш, иштта дац вай динехь. Ткъа билгал цхьадолу хӀуманаш хуьлу, билгал динехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чу хьахдина, я динехь билгал деана, хьарам ду аьлла, билгал дина ду-кх уьш. ТӀаккха цу тӀехь цхьа шеко а яц, цу тӀехь цхьа шеко яц, я шеко хила йиш йолуш дац цхьадолу вопрошкахь. Масалан, бах вай, ламаз пхиъ хилар, зина хьарам хилар, лачӀе хьарам хилар, тӀаккха иштта долу хӀуманаш дуй цхьа билгал долуш долу хӀуманаш. И цхьадолу хӀуманаш хуьлу, масалан, хӀинца, иштта цхьа хуьлу-кх цхьа ответвленешах эр ду-кх вай. Генашах долуш долу хӀуманаш, цу юкъахь, масалан, цо иза къобал ца даьлча, керстанал дуй, даций аьлла, иштта вопрос гӀоттош дац цигахь. ТӀаккха иза цаган билгалдеш ду, дӀакхачош ду, иза муха цунах ала, кхетош ву иза дуй. ТӀаккха нехан зударий, масалан, мер боркар хьарам дац бохуш, иза, в общем, иза бохуш валахь, нехан зударий, уьш мер борка мега, уьш цаьрга тӀехьекха вала мега, куьгаш Ӏитта мега бохуш ду. ХӀума хилча, тӀаккха да, тӀаккха ма цу юкъе догӀур ду иза. Яра муха дийцча, цунах хьакхалуш дац иза. А Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, куьг делли аьлча, Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, олу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зудчуьнга цкъа а куьг делла дац аьлла. Цунна куьг нехан зудчух хьакхаделла дац аьлла, Ӏайшата Дала ду иза, хьарам ду иза, мегаш дац иза. ТӀаккха иза мега аьлла, я Ӏелим нах бац, масалан, зудчунна салам дала куьг Ӏуттуш, куьг луш, салам дала мега аьлла. Я цунна царна мара нехан зудчун, нехан зударшна мер кхета мега аьлла, иза мега аьлла Ӏелим саг вац. Цундела иза цу нахана дӀакхачо деза, иза мегаш дац, иза хьарам ду аьлла. Валлаху аӀлам. Так, ассаламу алейкум. Ламазан дӀахӀуттучу наскеша юххе до, наскеш юххе до ламаз даккха. И ламаз дина яьлча, и наскеш, наскеш юххе до бо, и наскеш дӀа а йохий, юха ара йолуш йолу наскеш, ара йолуш йолу наскеш тӀеюхуш, маса дан нигат дой, тӀеюху и лоруш дуй боху. Кхета хьан хаттар, YouTube болх беш ю боху. Хьажалахь ша, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. И ламаз дуй ахь эцна долу, когаш била а буьлуш эцна долу ламаз. И ламаз керара даллалц хьайн малов наскеш дӀайохуш, тӀеюхуш лелаш волуш ву. ТӀаккха, масалан, иза ахь ламаз ийци, хьайн когаш била, цул тӀаьхьа наскеш тӀеюху ахь чохь лелаш, масалан. Цул тӀаьхьа, масалан, ара волуша наскеш хийца еш ву хьо. Ахьа хьайн наскеш дӀа а йогӀий, хьан ламаз керара далаза ду всё это время. Хьайн наскеш дӀа а йогӀий, хьайн кхин наскеш ара волуша наскеш тӀе а йогӀий, и дӀа ара волу хьо, масалан. И хьан аслунгахь и тӀейогӀна последний наскеш ю, уьш ахь ламаз когаш била а била эцна долу ламаз дарий, и керахь долуш ахь тӀейогӀнехьа, тӀаккха цхьа галдаьлла хӀума дац. ШолгӀа йолу агӀо, масалан, мегаш йоцуш йолу агӀо хӀун ю? Масалан, ахь ламаз эцна, тхан делкъа ламаза ламаз эцна, ахь наскеш тӀейогӀна, цул тӀаьхьа ламаз керара даьлла, юха оцу наскеш тӀе масхьа дина ахь, чохь лелош йолу. Юха малхбуза ламаз ара волуш ву хьо. И наскеш дӀаягӀар царний хьан ламаз дӀадолуш ду, то есть хьан масхьа дӀадолуш ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин наскеш шинца, и кхин ламаз керла а ца доккхуша, кхин наскеш тӀейогӀна, юха вукхарна тӀе масхьа продолжать дан йиш яц хьан. ХӀунда аьлча ахьа уже масхьа дан а дина, запустить йина ю и наскеш. ТӀаккха цундела иза ахь шу дӀаягӀар царний хьан масхьа галдолуш ду. То есть хьан масхьа галдолуш ду, да, ламаз галдолу ца долу аьлла Ӏелимашна юкъахь разногласие ю. Цхьаболчара ши ког биличхьана, да, наскеш дӀаяханчу, да, ши ког биличхьана ламаз керахь дуьсу аьлла. ТӀаккха, амма хьан масхьа духуш ду однозначно. Ткъа цундела и вукху наскеш тӀе уже продолжать дан йиш хир яц, ахь ламаз юха эца а эцна, тӀе ца юха ахь. Валлаху аӀлам. Так. Ира ламаз, ира хаттар чекх ца дехкар моьтту ас. Можно ли совершать два джамаат намаза в одном доме одновременно, аьлла. Чекх ца дехкар моьтту ас, ира хаттар ца дехкари. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша ши ламаз цхьана тхов кӀелахь деш дац. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ма де аьлла цхьана тхов кӀелахь ши ламаз. ТӀаккха я маьждиг чохь дан мегаш дац, я чохь дан мегаш дац, то ши жамаӀат эр ду-кх вай. ТӀаккха и чохь балехьа, масалан, доьзал балехьа, хӀусамда, бераший я наний, цара цхьаьний дан дезаш ду иза. Муххале цхьаьна дина долу ламаз дуй, иза 27-за дезагӀа ду, ша динчул, Делан Элчано, алейхиссалату, хьадисехь ма хьахдарий. 27-за ламаз дан пхи де деза. 27 ламаз дан вайн ма хаъара пхи де деза. Цундела иза, и кӀезга а ца хеташ, ша ламаз деш хилча, бераш царна хуьлийла, кӀант хуьлийла цунна, йоӀ хуьлийла цунна, ши саг хилча жамаӀат лоруш ю. Ши саг. А Ӏайха дича, цхьа ламаз йисана яьлла ю хьуна, а хьайн кӀантаца, я хьайн йоӀаца, я хьайн цӀийндеца ахь дахьа, 25, 27 аьлла меттиг ю, 27 ламаз йисана яьлла ю хьуна. Ткъа цунах иза кӀезга хета мегар дац иза. Бусулба саг кӀезга хета мегар. Тахана ахьа дийнахь пхи ламаз дича, уже 100 ламаз дича санна, 120 ламаз дича санна ял хуьлу хьуна. Доккха хӀума ду иза. Ткъа цундела иштта долу хӀуманаш АллахӀ Дала вайна къинхетаман дорсийна ял ю иза. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и нах бекъа ца балийта, и жамаӀат гал ца ялийта хьехадина ду яра. То есть, масалан, цхьана метта чохь фарзанаш деш бу, метта дӀагӀоттийна яр ву, метта дӀагӀоттийна яр ву, тӀаккха иза лар тӀехь дац иза. Лар тӀехь дац, цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма леладе аьлла иза. Если муж запрещает жене работать, Бог, но не обеспечивает её достаточной мере, то есть тоъал латтош вац боху. Имеет ли она право выйти на работу без его согласия? Ша хьажалахь, ша и зудчо болх бара, иза муха дича цӀийнден керахь ду иза. Зудчо болх бан мега я ца мега алар ду, иза цӀийнден керахь ду. ЦӀийндас пурба лахь болх бо цо, пурба ца лахь болх ца бо цо. Иза цхьа шеко яц, иштта хила дезаш ду. Амма тахана, масалан, я рицкъ дахьаш вац иза, я, то есть кхун рицкъ латто дезаш, напха латто дезаш, цхьаъ лело дезаш ю-кх иза, масалан. Иштта меттехьа Делан дозанаш хеда а ца деш, болх бан йиш йолуш ю зуда, масалан. И, например, чохь цхьа беш болх хуьлийла иза, хӀума тегар хуьлийла иза, масалан, боху вай. Иза, масалан, сийлахьчу АллахӀ Дала боьрша нахана тӀедиллина ду и фарза, «الرجال قوامون على النساء» аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша жоьпалла хӀоттийна боьрша нах зударшна тӀе аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала. Ткъа цундела иза Дала тӀедиллина ду царна. «لينفق ذو سعة من سعته». АллахӀ Дала боху, шен таро йолчо шен тароне хьаьжжина напха латтаде зудчунна аьлла. Ткъа цу юкъе догӀуш ду, и тхов цу юкъе богӀуш бу, тӀедохар цу юкъе догӀуш ду, яа хӀума цу юкъе йогӀуш ю. ТӀаккха ша чохь оьшуш долу хӀума цу юкъе догӀуш ду. ТӀаккха иза латто цунна тӀехь ду, иза важиб ду. Иза АллахӀ Дала шен тӀедиллинарг кхочушдеш иза вацахь нагахь санна. Масалан, дӀахоьцуш вац-кх, сов тӀех пис ву иза, масалан. Ца ло-кх цо ахча, хало латтайо цо цаьрга, яа хӀума эца ца ло, тӀеюха хӀума эца ца ло. Масалан, иштта адамаш ду-кх уьш, масалан. Ткъа иштта хьал иза хилча, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, яра ХӀинда еана хилла-кх бинт Ӏутба. ТӀееана, иша: «Я РасулаллахӀ, шен цӀийнда чӀогӀа, чӀогӀа пис бӀаьрг меттиг саг ву иза», аьлла. «وليس يعطيني ما يكفيني ولولدي», аьлла цо. Шена а, шен беранна а тоъал хӀума ца ло шена цо. ДӀа ца хоьцу цо, аьлла цо. ДӀахоьцуш ца хилла иза. Хилла цунна, дӀахоьцуш ца хилла цо. Ткъа Делан Элчано хӀун аьлла цу зудчуьнга? Цо иза ша яйина пурба даккха еана хилла иза элчанера, и цунна даьхнех шена тоъал, шена даий маллал хьаэца йиш юй шен аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, «خذي ما يكفيك», аьлла. Хьайна а, хьайн берина а тоъал долуш долу хӀума хьаэца, «بالمعروف», аьлла. Нахана юкъахь лелаш долу хӀумане хьаьжжина, то есть сов тӀех ма йийла, лечкъа а ма де, хатта ца хоттуш хӀуманаш ма леладе, амма, масалан, цунна хьакъ ду-кх иза, хьа ца луш долу хьакъ ду иза, и хьайна хьа ца луш долу хьакъ хьаэца йиш ю-кх хьан. Иза цу юкъе догӀуш ду аьлла Ӏеламнаха, и напхах лаьцна долу хӀума. Цо латтош вацахь, цо цхьа бахьана ца лелийча, и ца ялахь нагахь санна, ца ялла лело мегар ду иза аьлла. То есть и напха лахар дуй, зудчо напха лахар, цӀийндас и латтош дацахь нагахь санна. Амма тахана и бохург дац вай тахана, хьо суна, масалан, 100 тысяч чу дахьаш вац баттахь суна, ца тоьу ахча, со болх бан яха яьлла аьлла, ара а яьлла, масалан, дӀаяхар. Я болх санна балха яхар, хьарам-хьанал ца къастош балха лелар, масалан. Иза дац вай дуьйцуш дерг. Цундела ша, масалан, цӀийнда ларош вацахь, цо ша лур ма дуй цунна и пурба, масалан. Хьанал рицкъ даккха, цунна корматалла елехь, я цунна цхьа беш иштта-уьшта цхьа болх белехь нагахь санна, лар тӀехь волчо и сий ца йийр яц. Цундела, амма ша аслунгахьа, и зудчо беш болу болх, и цӀийндегара пурба даьккхина бен бан йиш йолуш бац, валлаху аӀлам. Духьа ламаз дечу хенахь сужудехьа, доӀа дан мегий боху. Ша доӀа дан мегаш ду, ша доӀа дан мегаш ду, кхечу маттахь. Муьлххачу маттахь дан мегаш ду, цхьа а башхалла а яц. ДоӀан юкъахьа, масалан, и доӀа Ӏарбу маттахь дойла цо, я нохчи маттахь дойла цо, доӀа дан мегаш ду. И ша Ӏарбу маттахь деана долу доӀа дуй, элчанера деана долу доӀанаш дуй, уьш Ӏарбу маттахь цо дахьа и суннат ду аьлла, тӀаккха цунна ял хир ю суннат леладарна. Амма изза доӀа цо шен маттахь дахьа цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза дан йиш йолуш ду, цу тӀехь цхьа а ца магош деана цхьа а хӀума дац. Я цу хьокъехь цхьа а дезо хилар, я изза аьлла деана хӀума дац. Ша ламазехь и доӀа дар кхечу маттахь, иза Ӏеламнаха хьехадина, суннаташкахь ма иштта хӀума дац иза. Суннат ламазашкахь, амма ша фарз ламазгахь Ӏеламнаха олу, иза Ӏарбу маттахь хила дезаш ду олу. ТӀаккха Ӏарбу мотт боцуш кхин мотт бийца йиш йолуш бац ламазехь, и Ӏарбу мотт илла-билла цунна ца хаахь, масалан, Фатихьа ца дешало цуьнга Ӏарбу маттахь, я ташаххуд ца дешало цуьнга, я цхьа Ӏам ца дешало, иштта меттехь цхьаболу Ӏеламнаха магадина иза. Амма ша аслунгахь, фарз ламазгахь Ӏарбу мотт бийца безаш бу. А суннатехь, вай ма-аллара, дан йиш йолуш ду иза, тӀаккха шена лаахь духьа ламаз деш хенахь, шен маттахь доӀа дийр ду цо, валлаху аӀлам. Цомгушчо ламаз муха дан деза гойту видео ю интернет чохь. Видеош ем ю, цомгушчо ламаз муха дан деза. Кхин цхьа гойтал цигахь хӀума а дац, муха дийча гойтал цигахь хӀума а дац. ТӀаккха цомгуш волуш сага, иза Ӏеламнаха хьехадина, тӀаккха, масалан, гӀеттина хьайца ца далахь, вахха и де аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Масалан, ша иштта вахха ина, кресло тӀехь ма вахара доккху цо. ТӀаккха вахха ина хьайца ца далахь, агӀор вали де аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АгӀор вали, то есть, Ӏилуш волуш а боху ду-кх иза. Иза ца далачуьнга ду иза. Ца далачуьнга. ТӀаккха, масалан, цомгуш волуша саг тайп-тайпана хуьлу, меттах ца валлуш верг хуьлу, меттах валлуш верг хуьлу, ламаз эцалуш верг хуьлу, ламаз ца эцалуш верг хуьлу. ТӀаккха уьш ша хӀораммий шен хьал ду цигахь. ТӀаккха ламаз эца ца луш, хи ца лелалуш валахь, цо тема дичхьана ваьлла. Масалан, лаьттах ши куьг тӀе вовш хьаькхина, йохь тӀехьаькхна, шен ламаз дичхьана ваьлла. Ша Ӏилуш волччохь дан йиш йолуш, Аллаху акбар аьлла, масалан, иштта шен вахьа а вижна, ша волчу агӀор, ша къиблат агӀор дӀаверзалахь, дӀаверзар ву иза, ца верзалахь, ша ма-Ӏиллара ламаз дичхьана ваьлла. Иза цхьа а хала хӀума дац. Алхьамдулиллах, вай динна хала дин дац вай. Хала дин дац. Организацешкахь болх бан мега зударш боху, къаьстина аптекехь юьхьӀаьржа болх бар муха ду? Организаци аьлла хӀума дац, зудчун болх бан мега ца мега аьлла. Зудчо, то есть шарӀан дозанаш лардан дезаш ду-кх ша миччахь балхахь елахь. Миччахь елахь боху вай. Организацехь хуьлийла, кхечанхьа хуьлийла иза, масалан, боьрша нах царний цхьаьна а йолуша, боьрша нах цхьа дӀакега а елла, болх бан йиш йолуш яц зуда. Боьрша нахана тӀе лела езаш, къамел дан дезаш, цаьрца царна пересекаться дан дезаш, тем более цхьана помещени чохь, цхьаьний офис чохь, масалан, боьрша нах, зударий цхьаьна болчу меттехь болх бан йиш яц цунна. ТӀаккха вуьш ша белхаш дан йиш ю, и дозанаш лардичхьана. ТӀаккха хуьлийла иза, масалан, муьлхха болх эр ду-кх вай, муьлхха болх, иза Ӏеламнаха хьахдина дага, и ша болх хьарам ца хилар ду, непосредственно беш болу болх. Боьрша нах царний ца хилар ду, то есть боьрша нахана юкъахь ца хилар. Уьш отдельно хила безаш бу. И зударий отдельно пересекаться дан дезаш бац уьш. Цхьаьний цхьана помещени чохь пересекаться дан дезаш бац уьш. ТӀаккха иза генахь хила езаш яц иза. То есть цхьа боьрша саг йистехь воцуш санна, дӀалела езаш хуьлу иза, кхечу шахьаре дӀалела езаш. Генахь хила дезаш дац иза. Иштта йолу меттиг хилча, ткъа хьашт хила дезаш ду цунна. То есть хьашт а, пурба а хила дезаш ду цунна и болх бан. Иза хилчхьана цунна болх бан йиш йолуш ду. Ткъа организаци елахь, хӀу елахь, масалан, аптекашкахьа, иза, Аллаху аӀлам, иза ларлур ду аьлла ца хета, масалан, цхьайолу пачхьалкхашкахьа зударшна отдельно хуьлу, боьршна отдельно хуьлу, масалан, иштта йолу меттигашка, туьканаш хуьлу отдельно. ТӀаккха аптекаш хуьлу, кафеш хуьлу, массо а ма хуьлу. ТӀаккха цундела иштта йолу меттигашкахь болх бан мегар ду. Амма иза боьршна, зударий цхьаьна болуш йолу аптека чохь болх бан мегар дац. Валлаху аӀлам. Ламаз динчул тӀаьхьа тасбихь ца доккхуш хьалагӀаьттича, и тасбихь доккхуш йолу хан дӀа ма ца яьлла. Ламазан тасбихь Делан Элчанера суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хенца билгалдина а дац иза. И ламаз ма диннехь дан деза аьлла, иштта тӀедиллина дац иза, амма дикох ду-кх иза ламаз ма динна дича, хӀунда аьлча Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду, ша фарз ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, оцу ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа Дела хьахош иза вехахь, في مصلاه الذي صلى فيه, аьлла-кх Делан Элчано. Ша ламаз динчу меттехь иза вехаш а волуша, малайкаша цунна доӀа до аьлла. Малайкаша цунна доӀа до, иза цигара дӀаваххалц аьлла. Оцу шен меттера хьалагӀаьттина дӀаваххалц, то иза, тӀаккха кхечу хьадисехьа, и Дела хьахош мел веха ламазехь ву иза аьлла хьадис ду. Ткъа цундела иштта меттехьа, хьо ламазехь волуш санна ву-кх хьо тасбихь дахь. Амма хьо хьалагӀеттина, сразу дӀавахана хьо, тӀаккха я новкъахь дан йиш йолуш ду хьо и тасбихь, я жима хан яьлча дан йиш йолуш ду, ах сахьт даьлча дан йиш йолуш, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Ткъа дан йиш йолуш ду-кх и тасбихь, ца даза, я вицвелла хьо, я сихвелла ара иккхина хьо, машина чу хиъна хьо, масалан, дӀавахана, и хьайн машина чохь дӀавоьдучохь тасбихь дан йиш йолуш. Цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Можно ли мусульманину участвовать в голосовании или выборах в немусульманской стране за кандидата мусульманина? Делахь, яра хаттар муха дуккхаза дийцина ду ша и выборшкахьа голосовать дар дуй. Ткъа иза цхьаболу Ӏелимаш наха, вайн ма-хаъара современный цхьаболу Ӏелимаш наха и хаттарш юха-юха хьаоьхуш, юха-юха хьаоьхуш, юха-юха хьаоьхуш, масалан, иза цхьаболчара магадина дарурат ю аьлла, то есть дан хӀума доцуш, или зей пайде дуьстина бохуш. Тайп-тайпана ду-кх уьш Ӏелимаш наха хьехадина. Амма ша бусулба сага иштта йолу меттигашкахь генавала везаш ву. Муххале а тахана, 20 шо хьалха хилла йолу понятие цу выборшах тахана инзаре йоккха башхалла ма юй. Ткъа тахана массо а адамна хууш ду и выбор цхьа а чот йолуш хӀума доций. Я цу выборшка вогӀуш волу саг кандидат, масалан, даже хуьлийла и мелла а цхьа демократичный меттигаш, Европа санна, тхан Америка санна, цигахьа муххале аьшпаш буьттий, цу метте хьала а кхочий, бусулбачу нахагара шайн аз хьа а оьций, цул тӀаьхьа уггар воккха Делан мостагӀа хуьлу цунах дуй, бусулба, исламофоб хуьлу цунах дуй, цхьа боьха меттехь Францехь дерг гуш ду-кх вайна, масалан. ТӀаккха ша и хӀума цхьа а чот йолу, муххале Россияхьа вайна гуш ду иза. Россияхьа иштта меттигашкахьа ма, Россияхьа даже Ӏарбу махкашкахьа, и цхьа а чот йолуш хӀума дац. Ши кепек мах болуш, хьа ахь цунна аз дӀаделча, ца делча, хьоьгара, шайн луъучу агӀора дӀадерзош хьал ду. Ткъа цундела цига, во-первых, иза ша керста система ю. ТӀаккха ахьа, масалан, хоржуш верг, хьукам дан хоржуш саг ву, хьукам дан. И хьукам Делан низамца дац, вайн ма-хаъара. ТӀаккха иза ша керста низам ду. Цу юкъахь дакъа лацар бусулба саг цхьанна агӀор, цхьанна харш чу догӀуш хӀума дац иза. Ткъа Дала: «من لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون», аьлла хьахдина. ТӀаккха Делан хьукманца низам лелош боцуш болу, хьукам деш боцуш болу нах уьш керста бу, фасикъаш бу. ТӀаккха и масайтта аята сийлахьчу АллахӀ Дала хьахдина ду цу хьокъехь. Золимаш бу, фасикъаш бу, кафирш бу аьлла. Цундела цу юкъахь бусулба саг шен цхьа а ларийта езаш вац бусулба саг. Я цунах цхьа а абсолютно хьакъ хӀума дац иза. Ткъа цо цига вахча а, ца вахча а, я йовха а, шийла а хуьлуш яц цунна. Иза билггал хууш хӀуманаш ду уьш тахана. И выборш цара цунах цхьаъ дой, ахь цунах хьайга аз дӀа ца лохь, кхечо дӀахьур ду иза. Иштта, иштта ду иза, шен луъучохь дӀахьош ду иза, я цу цхьа отчет йолуш хӀума дац иза. Цундела церан боьха базарш юкъахь бусулба наха шайн цӀе баьхьо а ца ийша, я шайн динна подвергать деш, шайн дин подвергать деш, и хӀуманаш леладе ца оьшу. Цундела цара, вайн ма-хаъара, дӀахӀоттош ерг боьха система ю. ТӀаккха оцу система юкъахь ахь хьайн цӀе юьтуш ю. Цундела иза цу юкъахь бусулба сага цхьанна агӀора дакъа лаца йиш йолуш вац. Цунах ларвала веза, цунах генавала веза. «ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار», боху сийлахьчу АллахӀ Дала, ма гӀолаш герга цу нахана, зуламхошна герга ма гӀолаш, «فتمسكم النار». Шух жоьжахати цӀе хьакхалур ю шуна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела тахана муххале и Делан мостагӀий уьш хилча, бусулбачу наха царний тӀом беш цара хилча, зуламхой уьш хилча, тӀаккха Делан законна дуьхьал законаш уьш лелош хилча, цу юкъахь дакъа муха лоцур ду? Сенца лоцур ду цу юкъахь дакъа? Цундела бусулба сага цу хӀуманах генавала везаш ву. ТӀаккха иза магадина нах буй аьлча, Ӏелим нах бу шуна, магадина нах бу, иштта вай ма-аллара, керист пачхьалкх иза елехь, бусулба махкашкахь ца магийна цара иза, хӀунда аьлча бусулба махкаша, цара хӀун аьлла, бусулба махкаша, типа, шарӀ лело дезаш бу, бусулбачу нахана тӀехь ду шарӀ леладар. А керист наха цу хӀуманна хьакхалуш бац, то есть керист нехан муха дийча церан шайн дин ду, кхидерг ду, цигахьа мегар ду аьлла цхьаболчара. Цу юкъахь дакъа лаца, зей пайде дуьстина бусулбачу нахана цхьа билггал зийне волуш саг волуш, билггал пайде волуш саг волуш, иштта меттехь мегар ду аьлла, цхьа дуккха а бехкамаш гӀиттабина дуй. Амма, вай ма-аллара, цу хӀуманашха ларвала веза бусулба саг. Валлаху аӀлам. Фарз ламазаш хьалхара, тӀаьхьара суннаташ дар даиман ца нисло-кх боху сан болх бахьана. Къаьсттина делкъа ламазан боху. Цунна кхуьуш ца хилча, кхидӀа долу суннат ламазаш дан мегаш дуй? Массо а ламазаш хьалхара, тӀаьхьара деш ца хилча, дан мегаш дуй, дац боху, нийса дуй? Дан мегаш ду хьуна, хьайн аьтту берг дан йиш йолуш ву хьо. Хьайн аьтту берг дан йиш йолуш ву хьо. Тахана суннаташ, масалан, дуккха а ду, то есть Ӏуьйранна хьалхана ду, делкъал хьалха а ду, делкъал тӀаьхьа а ду, меркӀаш тӀаьхьа а ду, пхьуьйра тӀаьхьа а ду, масалан. Суннаташ долуш ду, тӀаккха царна юкъера, масалан, делкъаза дан ца кхиаво хьо суннат. И кхидӀа долуш долу суннаташ дита деза бохург дац иза. Иза дан йиш йолуш ву, делкъа а дан йиш йолуш ву. Муххале а кхин хӀун ду? Масалан, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа хьеший баьхкина делкъа ламаз суннаташ ца дина-кх цо, масалан. Цо уьш малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа дина, ойла елаш. Малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа ша суннат дар а нежелательно ду, мегаш дац. Суннат ламаз деш зама яц иза. ТӀаккха Ӏайшата хеттича, иштта хьайнех сайя делкъа ламазан дисина долу суннат ду ас деш дерг аьлла. И муххале а хьан балхахь валехьа, хьайя чу ма веанехь, хьайн делкъа ламазан суннат дан йиш йолуш ву-кх хьо доькъуш. Суннаташ доькъуш дан йиш йолуш ду вайн ма хаарий. Масала, иштта Ӏуьйра а ду хьо самавели, ламаз хан йоьдуш ю хьан 10 минот йисна, малх хьалабала. Хьайн фарз до-кх ахь, масалан, сихлой хьайн фарз до ахь, цул тӀаьхьа малх хьала ма баьллехь, малх онда ма баьллехьа, хьайя Ӏуьйра ламазан хьалха ши ракаӀат суннат дан йиш йолуш ву. Иштта даже витр а хьан диснехьа, Делан Элчанера деана, шаьш витр деш хилла а болуш, вижен висан витр дисний шу, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа дан йиш ю шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма витр буьйсанна дечу хенахь трёхракаатный хуьлу, нечётный хуьлу, и цо доькъуш дечу хенахь чётный де аьлла цо. То есть, хӀунда аьлча дийнахьа витр ламаз деш доцун дела, буьйсанна де. Цундела доькъуш а дан йиш йолуш ду. Цу хьокъехь дуккха деана далилаш ду. Цундела хьайн паргӀата хьо суннат леладан лууш валехь боху-кх вай. Суннат леладан лууш валехьа, хьайя хан ма хиллехьа, масала, делкъа ламазан суннат доьду хьан, хьайн хан ма хиллехь чу веача, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа хуьлийла, мергаш ламаз динчул тӀаьхьа хуьлийла, хьайн йиш ма хиллехьа, и суннат дан йиш йолуш ву-кх хьуна дан лаахь. Амма хьайя йиш йолчу хенахь до ахь суннаташ, йиш йоцучу хенахь Ӏад дуьту ахь, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Ламаз виц а велла диснехь боху. Ламаз виц а велла диснехь. Я сов тӀех кӀадвелла, наб кхетта диснехь. Къа хир дуй цунах боху. То есть вицвелла, я, масала, наб кхетта, сов тӀех кӀадвелла волуш. Диснехьа, ша, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду цу хьокъехь деана: «من نسي صلاة أو نام عنها فكفارتها أن يصليها حين ذكرها», аьлла. «أو استيقظ». Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату, Бухари, Муслим чохь деана хьадисехьа, масалан, цхьаъ наб кхетта виснехь, я ламаз дицделла диснехь, я наб кхетта виснехьа, цунна каффарат аьлла Элчано, каффарат, цунна къа ца дийцина цо. Цунах долуш долу къа ца дийцина, цунна каффарат аьлла, искупление. Каффарат бохург цхьа гӀалат даьлча хуьлий цхьа, цхьа гӀалат даьлча каффарат хуьлу вайн ма хаарий, гӀуда олу цунах. ГӀуда, цунна гӀуда Делан Элчано ма-алларе, Ӏалайхиссалату вассалам, иза и дага ма деанехьа и ламаз дар, сам ма ваьллехь и ламаз дар аьлла. И хьуна тӀехь дерг хӀун ду? Иштта меттехь, масала, наб кхетта, я гӀелвелла виснехь, я вицвелла виснехь ламазана, ткъа Ӏуьйра ламаз ца диний дагадеана-кх хьуна. Я делкъа ламаз цхьа сиха волуш волуша, я пробкехь волуш вицвелла дагадеа-кх хьуна, масала, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа дагадеана-кх хьуна делкъа ламаз ца диний. Иштта меттехь хӀун ду, хьуна къа дац хьуна тӀехь. Хьуна къа дац, ахьа хьайн дага ма деанехь, сразу дан дезаш ду-кх иза. ТӀаккха: «إن الله تجاوز لأمتي عن الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен сийлахьчу АллахӀ Дала гечдина шен умматанна вицваларний, гӀалатваларний, аьлла-кх цо. ХатӀаий, гӀалатваларний, вицваларий. «وما استكرهوا عليه», нуьцкъара дайтина долу хӀумий АллахӀ Дала гечдина шен умматана аьлла. То есть Дала вайна гечдина, АллахӀ Дала вайх бина къинхетам бу иза. Цундела вайна ма хаарий, набаре волуш волу Делан Элчано ма-алларе, къолам хьалаайбина ву, хьалаайбина бу вижина волчун тӀера и самаваллалц аьлла. ТӀаккха вижина волчу хенахь жоьпалла дац шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь. Цундела и жоьпалла сема волчу хенахь хуьлуш ду. ТӀаккха гӀелвелла волуш, я, масалан, вицвелла волуш долу хӀума сийлахьчу АллахӀ Дала вайна гечдина ду, цундела вайна тӀехь дерг хӀун ду? Масалан, дага ма деанехь иза дар ду, дӀа а ца тоьттуш. А дӀатоьттахь юха тӀаккха къа хир ду хьуна, масалан. Дагадеа-кх хьуна иза. Дагадеана юха дан ца ди-кх ахь, дагадеанчехь. ТӀаккха юха а дицделли-кх хьуна иза, тӀаккха къа хир ду хьуна, хӀунда аьлча хьуна дагадеанера иза. ТӀаккха дӀатетта йиш яц иза, тӀаккха цунна, масалан, малхбуза ламаз далале, цунна делкъа ламаз ца диний дагадеанехь, шен порядок ларош, шен делкъа ламаз дина, цул тӀаьхьа малхбуза ламаз дийр ду цо. Валлаху аӀлам. Кегийрхоша оцу мажах лаций ала боху цхьа, кхин цкъа юкъ тӀеялийта вал бохуш, дӀайолуш бер. Иза мегаш дац, иза муха дийча, цу тӀехь цхьа Ӏелимашна юкъахь къовсам бац, маж юкъ ялийта вал ша бохуш, лезвий хьоькхуш, я молханаш хьоькхуш болу нах а, иза шаьш Ӏехабар ду иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала хӀоранна шен куц-кеп луш ду, тӀаккха АллахӀ Дала хьуна делла долу куцана хьо реза хила везаш ву, тӀаккха тӀейолучу хенахь иза кӀеззиг йолу, тӀаккха иза хан мел йолу чӀагӀло, ТӀаккха цхьаболчарна иза чӀагӀ ца луш, шен дахарехь иштта дӀавоьду иза, ткъа цо хӀуъа лелийча, мел чӀогӀа молла лелийча, цунах цхьа пайда ца хуьлу. Да, цхьа жимма хӀума сиха дан мега цо, хӀума хила дезаш долу хӀума сиха дан мега цо. Иза, амма и хьокхуш валахь, хьо дарба лелош валахь, масала, маж юкъ ялийта хьо хӀума лелош валахь, дӀаяшийш ма яц хьан иза. ДӀа а ца йолуш, хьайн мало хьакха, и крем хьакха, хьайн лаьа тӀе моз хьакха, хьайн луъург хьакха йиш йолуш ву хьо. Амма дӀаяшийш йолуш вац хьо. ДӀаяшар билггал къа ду, даккхийчарах къа ду маж дӀаяшар. Цундела ша цхьа хӀума бахьанаш лелош хилча, дарба лелош хилча, хьарам хӀуманца леладе йиш йолуш дац дарба. Дарба хьанал некъаца лело дезаш ду. Валлаху аӀлам. Ша зина декхар ду бохуш долу хӀумах лаьцна цхьацца хезнера шена Инстаграм чохь. Иштта цхьа юхадоьрза бохуш, бух болуш хӀума дуй бо, хеш дагадогӀу суна дешнаш: «Ни одна душа не понесёт бремя другой души». Ну, кхузахь дуьйцуш дерг хӀун ду, бремя другой души ма дац и кхузахь дерг. И АллахӀ Дала сийх доьзна долу хӀума ду иза, Ӏилманчаша олуш ду иза. Сийх доьзна долу хӀума АллахӀ Дала юхадерзадо, эхарте кхачале дуьнен чохь юхадерзадо олий. Сийх доьзна долу хӀума дуй? Сий ду шуна вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха оцу сий, масалан, тахана хьо нехан зударшна тӀекхуьйдахь, нехан зударшца зулам ахь леладахь, я, масалан, зинаш ахь леладахь, иза хьуна юхадерза мега, хьуна юхадоьрзуш ду иза. Хьуна юхадоьрзуш ду иза. ТӀаккха иза, масалан, иза хьо нехан зудчуьнца вон хилча, я нехан зудчунна ахь зулам дича, иза хьан йоӀана, я хьан йишана, я хьан нанна юхадерза йиш йолуш ду иза. Иза юхадоьрза аьлла, Ӏилманчаша хьахдина, иза сийца доьзна долу хӀума дуй. Хьо нехан дозанна тӀе хьо кхийдича, АллахӀ Дала иштта хьуна а бекхам бо аьлла. Цундела иза, масалан, хӀинца зудчун бехк ма бац, хӀинца окхо зина дича аьлла, цу хӀуманна хоьттуш хир ду иза. Иза цунна бехк боцуш хир ма дац иза. Цунна бехк боцуш хир дац иза. Цу зудчун бехк боцуш хир дац иза. ТӀаккха АллахӀ Дала иштта болу зударий, цунна а нисор бу бохург ду иза. АллахӀ Дала цунна иштта болу зударий нисор бу бохург ду иза. Цундела иза, то есть иза факт яц иза. Масалан, саго тоба дан мега, масалан, цхьа хӀума дина, тоба дан мега цо. Я иза обязательно цунна юхадерза деза аьлла а дац. ТӀаккха цундела, но дукхачу хьолахь хуьлуш ду иза, Ӏилманчу наха, иза тарихахь дайна долу дайна, и сийца доьзна долу хӀума АллахӀ Дала дуьнен чохь юхадерзадо адаманна, хьесап до цунах аьлла-кх Ӏилманчу наха, валлаху аӀлам. Ма цу хьокъехь деана билггал далил, хьадис, аят аьлла хӀума дац шуна. Ваша девеши зуда я де шичи зудчух чохь висар, цуьнца муха ду, я йоккха саг хилча, 60 маре шарел тӀехъяьлла, жима, йоккха башхалла ю. Ша зудчуьнца ша висар башхалла яц, нехан зуда иза елахь хьуна, бехке йоцуш зуда елахь, жима елахь, йоккха елахь башхалла яц, цуьнца ша виса йиш яц хьан. Зудчуьнца ша виса йиш яц хьан. ТӀаккха ша йоккха зудчуьнца цхьа мелла снисходительность ю, то есть цунна духар тӀехь а ю снисходительность, вистхилар тӀехь а ю и так далее. Но, то есть ша цхьа муха цо маре яха тайпа йоцу зуда аьлла-кх Ӏилманчу наха, маре яха тайпа я гӀерташ йоцу зуда аьлла. ТӀаккха, амма ша хӀинца девеши зуда, деши зуда хьуна цхьа бехке бац уьш, и цундела цаьрца ша виса йиш яц, я, масалан, чохь сага воцуш Ӏе йиш яц цаьрца, валлаху аӀлам. Ара йолчу хенахь жимма парфюм тоха йиш юй боху. Хьожа иштта цхьа чӀогӀа хьожа йоцуш, непривлекательный хьожа а йоцуш, ара йолчу хенахь. Ша парфюм вай дуккха а дийцина, и парфюм билггал даккхийчарах къа ду шуна парфюм тохар дуй, зудчун ара йолчу хенахь духи тохар. ЧӀогӀа даьржина ду адаман юкъахь иза, дин девзачарна, ца девзачарна юкъахь даьржина ду иза. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, чӀогӀа шога цу хьокъехь вист а хилла иза. И Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьа-кх вайн динехь мел чӀогӀа деана ду сий лардар. ТӀаккха сий лардар, зудчун цӀе кхоллар, я зудчун тӀе цӀе баьхьяр, гӀаж тухуш, чӀогӀа гӀуда а долуш, уггар чӀогӀачарах гӀуда а долуш, масалан. Деана ду-кх, ша 40 гӀаж тухуш, гӀуда деана ду-кх, масалан, саган тӀе цӀе кхоллар, цунна сий тӀе кховдар хьокъехь. ТӀаккха иза доллушехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «أيما امرأة استعطرت», араяьлла зудчо духи а тоьхна иза араялахь, «فمرت على قوم ليجدوا من ريحها فهي زانية», аьлла-кх Делан Элчано. И цхьана нахана хьалхо чекхъяьлла, царна цунна хьожа дӀакхетахь нагахь санна, и дӀакхетийта, иза царна хьалхо дӀакхетачу агӀор иза хьалхо чекхъялахь, «فهي زانية», аьлла-кх Делан Элчано. Нахаца лелаш ю шуна иза аьлла. Кхечанхьа тешалла делаш нахаца лелаш ю шуна иза аьлла. И нахаца лелаш зуда ю шуна иза аьлла. И хӀун боху ду? Цу хенахь арабовлуш, зуда чуьра арабовлуш, духи тухуш хилла болу зударий, уьш нахаца лелаш хилла зударий бу. ТӀаккха и хьуна хааделча, иза билгало ю, и нахаца лелаш ю аьлла. Билгало ю иза. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, оццул чӀогӀа шога аьлла ду, Абу Дауд, Насаичохь деана хьадис ду иза. Ткъа цигахь башхалла яц, цо тоьхна долу духи чӀогӀа ду, гӀийла ду, кӀезиг ду, дац, цхьа а хӀума дац цу хьокъехь деана. Гигиеница связана я дацахь, то есть сабан хьожа ша ду, шампунь хьожа ша ду, антиперспирант хьожа ша ду, амма духи тухар ду, непосредственно духи чӀогӀа хуьлийла, кӀезиг хуьлийла иза, духи цо тоьхнехь, я парфюм цо тоьхнехь, иза цу юкъе догӀуш ду шуна. Вуьшта вай ма-аллара, боьха хьожа ян езаш ма яц и цунах. Просто хьожа ян езаш яц цунах, духи хьожа ян езаш яц цунах. Цундела иза мегаш дац, иза зина тӀе вочу некъ бу иза, Ӏеламнаха ма-аллара, Дала вайга: «Ва ла такърабу зина», аьлла. Зинан герга а ма гӀойла шу аьлла. Вай ма-хаъара хьожано, муха олу цунах, ойла эца ма оьций, тӀаккха я тидам бойту цо, я бӀаьрг тӀе бижиту цо, хаза хьожа кхетча, муххале. Ткъа цундела и хаза хьожа, и зинан неӀарах неӀ ю иза. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала магийна яц иза, зударшна арабовлучу хенахь духи тоха магадина дац. Иза цу тӀехь цхьа а къовсам бац шуна, разногласи яц шуна, мегаш ю, ца мегаш ю, хьарам дуй техь, дац техь, цхьа а хӀума дац шуна. Билггала даккхийчарах къа ду шуна иза. Арайолучу хенахь духи тохар. Массарна а хаа дезаш ду иза. Массо а йишана, массо а нанана, массо а йоӀана а хаа дезаш ду иза. Хьо арайолучу духи тоьхна араяьллий хьо, Делан неӀалт кӀелахь хьо хилар, иза хаа дезаш ду хӀоранна. Цундела иза оццул вон тешалла дина цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, нахаца лелаш ю аьлла. Ойла йиш, нахаца лелаш ю аьлла. Ткъа цундела иза цунах ларвала еза, бусулба йиша, бусулба зуда, шай оцу и цӀе шена кхолларх ларъяла езаш ю хӀора зуда а. Валлаху аӀлам. ТӀаккха нагахь санна хьожа йогӀуш йолу хӀума лело йиш ца хилча динехь, и даккхий къинойх хилча, тӀаккха и хьожа йогӀуш йолчу хӀуманна юкъе хӀун йогӀу? Хьожа йогӀуш йолчу хӀуманна юкъе хӀун йогӀу? Масала, порошок, кондиционер для стирки, стиральной машинки. Иза хьарам яц, вай хьахдира, жоп юкъахь со гал ца ваьлла, аса хьахдира. Гигиеница йогӀуш йолу хӀума, я хӀуманна чу юьтучу хенахь тӀетухуш йолу порошок, я антиперспирант, шампунь, саб и так далее. Уьш цу юкъе йогӀуш яц. Цхьа единственное, именно цхьа духи санна долуш маслаш дуй, уьш мегаш дац, дегӀа тӀе хьокхуш долу, масалан, духи санна хьожа йогӀуш долу. Амма ша гигиеница связан долуш долу хӀума, то есть дегӀа цӀанош долу хӀуманаш, уьш лело йиш йолуш ду. ТӀаккха я хьацар хьожа ца яйча, масалан, йолуш йолу хӀуманаш лело йиш йолуш ю. ТӀаккха кхидӀа вуьшта духи ца леладичхьана, валлаху аӀлам. Добровольно Украине вахана веллачун хьал муха ду техь шарӀанца? Ша Украине шен лаамца вахана волу сага, иза динах волуш ву, динах волуш ву, динах вухуш ву, керист эскар юкъе вахана царах, церан дуьхьа Путин хьалха вала вахана волу саг вуй. ТӀаккха цига шен лааманца ваханехь, лааманца ваханехь, иза динах вухуш хӀума ду. Лааманза вахана иза валехь, нуьцкъара иза вахана валехь, тӀаккха нуьцкъара вигана валехь эр ду вай, тӀаккха цунна бехказло ю. Ткъа цундела цунна хьоле хьаьжжина хир ду. ТӀаккха цунна хьал вай ма-аллара ду-кх. Валлаху аӀлам. Шуьйра свитерш, юбканаш лело йиш юй боху зударшна, мегаш дуй зударш, зудбешна? Ша духар, зудчун духар, свитери, юбки аьлла дац, зудчун духар шен бехкамаш бу. Иза тӀелетта ца хилар, чекх са гуш ца хилар, шуьйра хилар, къорза ца хилар. Къорза ца хилар, то есть къоман юкъахь тӀе бӀаьрг кхеча къорза ца хилар. ТӀаккха къорза боху, къаьсташ боху ду-кх иза. Масалан, кхечара хьакъаьсташ дуй, масалан, цветной хӀуманаш наха лелош балехь, тӀаккха проблема яц. ТӀаккха вуьшта ша выделяться ца дар ду-кх иза. Ай шуьйра хилчхьана хьан дегӀ дуй, хьан дегӀ описывать ца далаш шуьйра хилчхьана, хьуна тӀехь палатка елехь проблема яц. Иза цуьнан гӀуьртина дац иза. Именно бехкамаш буй, и бехкамаш кхочуш хилчхьана. Керист сагах тарвалар ца хилчхьана, боьрша сагах тарвалар ца хилчхьана, чекх са гуш ца хилчхьана, шуьйра хилчхьана, иза и духар леладан йиш йолуш ду. Валлаху аӀлам. ТӀаккха ламаз доьхна а йолуш зудчунна, ламаз доьхна а йолуш зудчунна, то есть ламаз деш йоцуш йолу зуда ю-кх хӀара. Цу юкъанна зикр дан а, тӀаккха Къуръан деша а меги цунна боху. Къуръанах, то есть Къуръанах куьг тухуш ца хилча, то есть Къуръан кера лаьцна доьшуш ца хилча. Планшет тӀера дуьйшийла цо, телефон тӀера дуьйшийла цо иза. Ша Дела хьахор тӀехьа Ӏеламнахана юкъахь цхьа а къовсам бац шуна. Дела хьахо мегаш ду, зудчун ламаз доьхна йолуш хен чохь. ТӀаккха и цу юкъахь цхьа а я къовсам бац, и цунна Дела хьахо йиш ю шен луъучу агӀор. СубхьаналлахӀ, альхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар, Ӏарбу матта, нохчу матта, башхалла дуӀа дан йиш ю, шен лууш долу зикар дан йиш ю. Цу тӀехьа цхьа а Ӏеламнахана юкъахь къовсам бац. Ша Къуръан дешар тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, Къуръан дешар дуй, тӀе ца хьакхалуш. Къуръан дешар дагахь доьшийла цо иза, я Къуръан, я телефон тӀера доьшийла цо иза. ХӀунда аьлча цу хьокъехь деана цхьа мелла гӀийла хьадис ду: «لا تقرأ الحائض ولا الجنب شيئا من القرآن», аьлла. И хьаидо, то есть ламаз доьхна йолу зудчо, тӀаккха тӀе хи доьжна волу саго Къуръан ма доьшийла аьлла. Хьадис ду, тӀаккха и дукхах болу Ӏеламнаха иза ша гӀийла хьадис ду аьлла. ТӀаккха билгалла цу хьокъехь и ца магадеш, хӀинца Къуръан деша эр ду-кх вай. Ша сама, то есть ша зуда нажас хуьлуш ма яц иза цу хьолехь. ТӀаккха и цундела цхьа я Делан Элчан билгал деана цу Къуръан деша ца мега аьлла хӀума а дац. ТӀаккха иза, и цунна керахь долуш хӀума а дац иза, масалан, хи тӀера дехкачхьана ял ца йолу иза. И цунна керахь долуш хӀума а дац, и деха лаьтташ а ду иза. Масалан, цхьана сахьтехь, шина сахьтехь, цхьана дийнахь дӀадолуш дац иза. Цундела Ӏеламнаха аьлла, масалан, иштта болу, то есть зударша, масалан, Къуръан дагахь хууш хила мега цунна. Иза каладаккха дезаш хила мега цунна, хӀора дийнахь жуз доьшу, ши жуз доьшу, шен вирд хила мега цунна. Иштта хьолехьа, муххале а цунна зе ду иза, иштта меттехьа, мегар ду аьлла, то есть ца магадан цигахь бахьана дац, то есть и хьадис ду, но мухха дийча Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу цу хьокъехьа, иза Къуръанца болуш болу лерам цунна тӀехула Ӏеламнаха хьехадина иза. Масалан, шен цхьа билгал цхьа вирд долуш, цунна цхьа зе хуьлуш цхьа хӀума дацахь, тӀаккха да гӀоле ду цунна Ӏаддитача. Къуръан Ӏаддитача гӀоле ду цунна, амма вуьшта вай ма-аллара, шен цхьа вирд долуш, я шен дицдалар кхераш цхьа хӀума делахьа, шен телефон тӀера дагара деша йиш йолуш ю иза. Валлаху аӀлам. Амма Къуръан тӀеӀоттавала йиш йоций вайна хууш ду, то есть «لا يمسه إلا طاهر» аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан цӀена волчо бен хьа ма лоцийла аьлла. То хи тӀе доьжнарг цу юкъе воьду, тӀаккха ламаз доьхна йолу зуда цу юкъе йоьду, ламаз керахь доцуш волу саг цу юкъе воьду, ша мел верг цу юкъе воьду. Цундела вуьшта ламаз, то есть Къуръан керлаца йиш яц иза ламаз доьхна йолчу хенахь. Валлаху аӀлам. Хиджаб чӀенга къайлайоккхуш хила езий боху. Ша хиджаб ма юьхь къайлайоккхуш хила езаш яра, чӀенга къайлаяьккхина а ца Ӏаш. Иза Делан Элчанан сахьабашкара, Делан Элчанан хӀусамнаношкара хьадеана долу суннат иза ду. ТӀаккха ша вай юьхь йийцича, юьхьан доза и чӀенги, яра угол юй, именно, непосредственно. Иза тӀера юьхь дӀа чекхйолуш ю. КхидӀа йолуш йолу лахьариг иза ворта ю уже. То есть вортан юкъе доьшуш ду иза, цундела иза Ӏоврат ду. Цундела мел кӀезга и оккхузар дуьйна да хьалха вахь хила дезаш ду йовлакх. И цо къайла ца яккхахь, къайла яьккхича дикагӀа ду иза, аттагӀа ду иза, наверное, йовлакх сацадан. Амма и ца иштта полностью къайла ца яккхахь, мел кӀезга кхуззар дуьйна дахьа, то есть и угол юй, деӀарг юй, цигара дуьйна дахьа, и юьхь дӀа чекхйолуш ю. Зудчун юьхь, то есть мас хьаболу меттиги, меттера яра чӀенга чекхъе, бугӀе, и деӀарка, иза юьхь чекхйолуш ю. Цигара йовлакх хила дезаш ду. То есть и оккхузара яра мас йолуш йолу меттиг юй, юьхь полностью иштта дӀа ю иза. Ткъа цунаха и меттига цо къайлаяккха йиш ю шен фарз лелош волчо. Валлаху аӀлам. Так, ца деш 10 шарахь дисина долу фарз ламазаш восполнить дан мегаш дуй шариӀат? ШариӀато хӀора денна деш, иштта мегаш делахь, нигат муха дан деза? Хьажалахь, борз. Ша фарз ламазаш дуй, масалан, 10 шарахь дина долу ламазаш, и муха дийча забар яц иза 10 шарахь ламаз ца дар. ТӀаккха и 10 шарахь даза долу ламазаш хьо дан воллахьа, юха кхидӀа а и ламазаш Ӏадуьтур ду-кх. Цундела ша ламазаш, дисина долу ламазаш, царах тоба дан дезаш ду. ХӀунда аьлча ламаз дитар керстанал ду. Иза динах вухош хӀума ду иза. ТӀаккха мел кӀезга а Ӏелимнахана юкъахь иза ламаз дуьйцуш долош волу шуьга вац шо вуьйцуш верг. Вообще ламаза корта ца тухуш верг ву вай вуьйцуш верг. Ламазан корта ца тухуш верг ву вуьйцуш верг. И саг Ӏелимнахана, дукхах болу Ӏелимнахана гергахь иза керист ву. ТӀаккха хӀинца ойла е, мел кӀезга а хьан хьокъехь Ӏелимнахана юкъахь разногласие ю-кх, мел кӀезга а ала, хьо керист вуй техь, вац техь аьлла, масалан. ТӀаккха иштта долу хӀума инзаре кхераме ду бусулба сагана. ТӀаккха цо, масалан, Вай керстанал ду вай аьлча, ламаз дитар, полностью ламаз Ӏадитар керстанал ду вай аьлча, тӀаккха, соответственно, цо тоба дан дезаш ду. Цо тоба дина, дохко а ваьлла, шен ламаз доладо цо, цул тӀаьхьа шен кхидӀа ламаз дича ваьлла иза. То есть цунаха и жоьпалла дуй, и цо ца дина долу фарзанаш эр ду-кх вай. Цунаха, иншаалла, цунна жоьпалла хир дац, цо тоба дина, шен кхидӀа ламаз дичхьана. ТӀаккха ШафиӀи мазхабехь цхьацца Ӏеламнаха аьлла, масалан, и хӀора фарзан цхьацца фарз дан йиш ю, то доькъуш ламаз дан мегаш ду и так далее. Амма цхьа билггала бух безаш хӀума ду иза, то есть Делан Элчанера, алейхиссалату, бух безаш фарзанаш цо цхьаьнгге тӀедае аьллера аьлла, я динах боьхна хила болу наха, цул тӀаьхьа уьш дине баьхкича, масалан, сахьабаш цаьрга фарз ламазаш тӀедае баьхнера аьлла, деана билггал цхьа а сецца хӀума дац цу хьокъехь. ТӀаккха хӀинца дисина долу фарз дуй, тахана дисина, дицделла дисина, вижина висина дисина. Иза ду и цу хьокъехь деана, амма цхьа специально Ӏаддитина долу, дуккха а дисина долу фарзанаш цу хьокъехь, я элчанера, я сахьабашкара деана цхьа а хӀума дац. Цундела хьайн тоба а дай, хьайн тӀекхаьчна долу фарз дичхьана ваьлла-кх хьо, валлаху аӀлам. Дас-нанас динан дуьхьал догӀуш долу хӀума доьхуш хилча, хӀун дан деза ша? ТӀаккха я царна муьтӀахь хила веза, я цаьрга муха хӀун ала деза ша боху. Муха дийча, сийлахь волчу АллахӀ Дала деца а, ненаца а дика хила баьхна-кх вайга. ТӀаккха я царна вон дош ала йиш яц, «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша шена Ӏибадат дан амар ма-дарра, шайн деца-ненаца дика хила баьхна ша шуьга. АллахӀ Дала шен Ӏибадат, шена деш долу Ӏибадат дуй, цуьнца хьадалийна деца-ненаца дика хилар. «ولا تقل لهما أف», аьлла, «فلا تقل لهما أف». Цу шиннега уф али, вон дош ма алалахь. Уф боху, Ӏеламнаха ма-аллара, уггаре кӀезга бусулба сага ала йиш йолуш долу хӀума ду-кх и шен дега-ненга. То есть реза воцучу хенахь олуш долу хӀуманашха уггаре кӀезга ала йиш йолуш долу хӀума ду иза. И сийлахь волчу АллахӀ Дала ша дена а, нанна а муьтӀахь хилар, иза даздина Ӏибадатчех Ӏибадат ду иза. Дела цхьаъ вар санна деза Ӏибадат ду иза. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, масала, хьайга ширк де уьш бохуш балехь а, я хьоьга ширк дайта гӀерташ уьш лелаш балехь а, «وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما». МуьтӀахь ма хилалахь цу хьокъехь, царна муьтӀахь ма хила боху АллахӀ Дала. А хӀун дан деза? Дуьхьал вала веза, лета веза, етта еза, хӀун дан деза аьлча, «وصاحبهما في الدنيا معروفا», боху АллахӀ Дала. Амма дуьненан хьакхалуш долу хӀуманна тӀехь цу шиннеца цхьаьна хилалахь, накъост хилалахь боху ду иза. Дуьненан хьокъехь накъост хилалахь царна. Амма цара хьоьга Ӏесвала бохий, тӀаккха цу тӀехь муьтӀахь ма хила боху. Цундела Делан Элчано: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق», аьлла. ТӀаккха муьтӀахь хуьлийла дац, лайна муьтӀахь хуьлийла дац, элан Ӏеса волуш, АллахӀан Ӏеса волуш боху ду-кх иза. ТӀаккха цундела вай дозанаш лара а деш, масалан, цо хьоьга цхьаъ де боху, ламаз ма де боху цо, межиге ма лела боху цо, я маж дӀаяккха боху цо, масалан, боху-кх вай, хийла хуьлу-кх вай уьш. ТӀаккха я зуда йита боху хьоьга цара, масалан, цхьа а бахьана доцуш. Иштта меттехь, то есть АллахӀан Ӏеса вала йиш йолуш вац хьо. Амма хаза чӀагӀор, дика чӀагӀор, уьш кхетар болчу чӀагӀор, я царна даӀват дойлахь, я дине кхойкхийлахь, я, масалан, хаза дош олийлахь, я муха олу цунах ала, уьш оьгӀаз баханчера, уьш оьгӀаз бастбала бахьана дойлахь, совгӀат делла, кхидерг дан. Иштта хьайн ма-хуьллу дика чӀагӀора цаьрца. Цхьавега муха хуьлу, шен дай-нана динан дуьхьал ду, уьш Делан мостагӀий бу, тӀагӀуташ бу олий, царна тур айда ара волу, масалан, цхьаволу саг вуй. Иштта мегар дац, муха дийча тахана уьш керист балехь а, мухле, керист уьш балехь а, цаьрца цхьаьна лерам хила безаш ву хьо. Цаьрца цхьаьна, царна муьтӀахь хила везаш ву хьо. Цаьрца цхьаьна Ӏе ваха а везаш ву хьо. Уьш царах букъ тоха йиш йолуш вац хьо, уьш керист балехь а. А мухле уьш бусалба болуша, цара, масалан, хьоьга цхьа хӀума де бохуш, я цхьана хӀуманна реза боцуш, я цхьа хӀума хиларх, оцу хӀуманна тӀехь собар деша, сиха а ца луша, шога а ца хуьлуша, хьайн ма-хуьллу даӀват деша чекхвала везаш ву хьо. Валлаху аӀлам. ТӀаккха нийса дерг хьо дӀа ца олуш Ӏийча, къа ду боху. Ахь уьш нийсачу новкъа баха беза боху. Амма, хӀун дина? Амма хьо и дӀакхачо гӀерташ хилча, уьш карзах бовлуш хилча, хӀун дан деза? Ну, керзахана бовла ма бовли уьш, цхьа шеко яц. Бахьанаш лелор ду-кх ахь, масалан, хьайга леллачу тайпа бахьанаш лелор, прямой ала йиш елахь, прямой дӀаэр ду ахь, хьехам дӀатаса йиш елахь, хьехам дӀатосур бу ахь. Масалан, царна гур дуй хуу ахь, статус тӀе хӀоттор ду ахь, ур-атталла, масалан, цхьа Хуьлий прямой дӀа аьлча цара, цхьа муха дуьхьало еш хилча. Иштта, некъаш шорта ду-кх тахана, алхьамдулиллахӀ. Амма цхьа Ӏоза аьлла, мел кӀезга дӀа ала дезаш ма вай хьо муха дийча. ТӀаккха, иза хьуна тӀехь ду, иза ваджиб ду. Цхьа Ӏоза мел кӀезга. Ткъа цундела хьайга далуш дерг дийр ду-кх, хӀунда аьлча хьо царна дика дерг деза дезаш ву. ТӀаккха уьш хьан дай-наний ду, тӀаккха царна хьо декхаре ву. Цундела хьайга далуш долу бахьанаш дийр ду-кх, валлаху аӀлам. ТӀаккха бусалба стагана курьер болх бан йиш юй боху. Цунна наггахь хьарам хӀума дӀаяхьа езахь, сигарка хуьлийла иза, къаьркъа хуьлийла иза, масалан. Амма иза основной болх бац иза боху. То есть къаьркъа наггахь нисло боху, къаьркъа сигарка. Ша доцца аьлча, билгалла, хьо къаьркъа дӀахьош, хьо вочу валахь, хьо къаьркъа дӀахьош вуй хууш, я хьо сигаркаш дӀахьош вуй хууш, хьо вочу хилча, дан йиш яц иза. Цунах хьан отказаться дан йиш яцахь, и бехкам гӀотто йиш яцахь, масалан, и заказ хьан ца эца йиш яцахь, билггал хьо къаьркъа дӀахьош вуй хууш, дӀаваха йиш йолуш вац хьо цу метте. Хьайна и къаьркъа дуй хиъча, иза Ӏаддитта деза, хьан иза Ӏаддитталуш дацахь, цигара дӀавала веза хьо. ХӀунда аьлча, вай къа долуш долу, билггал къа долуш долу хӀуманна тӀехь вайна хаа хууш дакъа лаца йиш йолуш дац вай. «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». ТӀаккха вайн ма аллара, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла хӀума ду иза. Абу Дауд, Тирмизи чохь деана долу хьадисехь: «لعن الله الخمر». И цу хьокъехь Делан Элчано хӀун аьлла: «شاربها وساقيها وبائعها ومبتاعها وحاملها والمحمول إليه». Массарна неӀалт аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза молуш волчун, иза дуттуш волчун, иза дуркуш волчун, иза оьцуш волчун, иза хьош волчун, иза хьадахьаш волчун. Массарна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла. И цундела иза билгалла хьо дӀахьош дерг къаьркъа дуй хууш ваха йиш йолуш вац. Масалан, хьо цхьа курьер ву, цу юкъахь наггахь цхьацца хенахь хӀуманаш нисдала йиш йолуш ду. Масалан, хьуна иза хӀун ю а ца хаьа, ахь кега а ца йо иза, хьайн чек ю хьуна хьалуш, масалан, и цхьа коробка ю хьоьга хьалуш. Цу юкъахь хӀун хила йиш йолуш ю цу чохь. ТӀаккха иштта хӀума хилча, то есть хьо дукхох дерг, эцу меттехь Ӏеламнаха хӀун олу, дукхох дерг мегаш делахь цу юкъахь, то есть хьанал продукт елахь или доставка товаров, обычная доставка иза елахь, тӀаккха мегар ду олу цара. Хьуна хууш ца хилча, цу юкъахь наггахь нисъяла йиш йолуш хилча, хӀума, тӀаккха мегар ду олу цара. Амма хьуна билггал хьо хьарам деш вуй хууш, хьарам долу хӀума, масалан, дӀахьош вуй хууш, цу юкъахь хьан дакъа лоцу йиш йолуш вац. Цигарка хуьлийла иза, я къаьркъа хуьлийла иза и так далее. Валлаху аӀлам. Цундела хьо балха воцучохь бехкам хӀотто беза иштта меттехь. ТӀаккха, муха олу цунах ала, хьайн иштта долу, цхьацца долу, хьайна лууш долу метте отказаться дан йиш йолуш. Я, масалан, что ахьа, хилла цхьа йолу меттиг бусулбачу нахана, уже цхьа, цаьрца дукха юкъаметтиг лелош, уже подстроенный эр ду-кх вай цунах. Хьарам долуш долу хӀуманах со хьакхалаш вац хьуна, тхан динехь хьарам долуш долу хӀума ас лелош дац хьуна, тикан чохь, масалан, къаьркъан отдел, вообще ца лелайо цо, хьакха ца ло, иза нийса ца йо цо, цхьа Ӏам ца до цо цигахь, масалан, бах вай. Иштта, цундела бусулба сага хьарам-хьанал къасто дезаш ву ша миччахь хилча, валлаху аӀлам. Къежа йолу мажан басар хьакхадан дезаш олуш хезнера суна боху суннат. Муха? Равин шахс тера ца хила, бакъ дуй теша боху. Равин шах тера ца хила аьлла деана хӀума дац, ша Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазотехь къежвелла саг гинчу хенахь, غيروا هذا, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хийцайша цунна иза, цхьана хӀуманца басар дейша цунна аьлла цо. Иза гӀазотана маслахьат долуш йолу меттигашкахь Ӏеламнаха суннат ду аьлла билгалдина ду иза. Мухли цу меттехь, хӀунда аьлча, хӀинца и къанбелла нах бу-кх вайн дуьхьал баьхкинарш аьлла царна дагадогӀур доцуша, иза иштта меттехь мухли суннат ду иза. Вуьшта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, леладеш хилла ду иза. ТӀаккха Делан Элчано ша-ша басар деш хилча, Ӏаьржа билггал кӀорсанна Ӏаьржа долу хӀуманах ларле, кхидӀа долуш долу лаг леладе аьлла. Ткъа и Ӏаьржа дерг мегий, ца мегий аьлла, цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, цхьаболу Ӏеламнаха, хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏеламнаха и агӀо, и Ӏаьржа аьлла долу дош, иза гӀийла ду олу. Амма муха дича къовсам юкъера аравала Ӏаьржа дерг ца леладар гӀоле ду. Амма вуьшта хӀинца хьан билгалла хӀинца цхьа хуьлу-кх цхьа йолчу меттехьа, хӀинца оьсал долуш долу хӀума, масалан, хуьлу-кх, и хӀума леладан йиш яц, басар дар суннат ду аьлла, вахана сийна бос бо-кх цо, масалан, я можа бос бо цо, я цӀору цӀе бос бо цо, масалан. Хуьлу-кх цхьа мухли, цхьа лар тӀехь боцуш болу, наха лелош долу хӀума. Цунаха ларвала веза бусулба саг. Бусулба сага и ша къежбелла болу чо, къежбеллаче дӀабаккха, то есть къайлабаккха йиш йолуш ву, аьлча къайлабаккха йиш йолуш ву. Амма шен къоман юкъахь лелаш долу хӀума лардан деза иштта хӀуманехьа, валлаху аӀлам. Рузбан ламазехьа Имамо сих-сихалла Рамзан хестош хилча, хьехам юкъе Ӏуьттуш. Цуьнга ладегӀа мега боху, просто достать вина-кх цо боху, и оцу имамаш маьждигаш, хийца а кӀордина суна баха. Делахь кийрахь дог долуш, имамо хестам йийр вац иза. Муххале хӀинца вообще тиша хьал долуш. Ша лар тӀехь валахь хестам ца веза цо иза. Ткъа вуьшта, муха дича Делан мостагӀий хестош болу имамаш эр ду-кх вай, общем, милла иза валахь, Рамзан валахь, Магомед Салманович валахь, башхалла яц иза. Делан мостагӀа билгал вуй хууш, Делан мостагӀа хестош волу имаман тӀехьа ас ламаз дойтур дацара, хӀунда аьлча иза я стукач хила веза иза, я ФСБшник хила веза иза, я Делан мостагӀа хила веза иза санна, иза везаш волу, Дала цуьнца цхьаьна гӀаттаварг. Ткъа цундела, и иштта болу имамашна тӀехь ламаз дан оьшуш дац хьуна. Хьайн кхин маьждиг лаха мегар ду хьуна, ахь ма бахара, кхин дӀаваха мегар ду хьуна хьайн маьждиг лохуш. Ткъа цундела, имам цхьанна агӀор, цхьа жимма а ша кийрахь иман долуш волу стеган гӀуллакх дац, украинийца а гӀуллакх дац, рузбане, хьехаме баьхкина болчу нахана украинийца а гӀуллакх дац, я, хӀун олу цунах, я Рамзан вийца а гӀуллакх дац, я цхьа а паччахь вийца а гӀуллакх дац. Ша хьехам беш хилча, нахана ийманан пайда хир болу агӀо лаха а лохуш, царна пайда хир болу агӀо леха а лоьхуш, царна шен Дала тӀедиллина долу фарз кхочушдеш, и царна ийманан пайда хир болу хӀума леха дезаш ву имам. Имам вац мотт хьеха безаш. Мотт хьекха хьалаваьлла ма вац иза минбар тӀе. ТӀаккха ерш а тахана мотт хьоькхуш ю. Минбар тӀехь кхара мотт хьоькху, телевизор чохь кхара мотт хьоькху. Цундела АллахӀ Дала сийсазбо уьш. АллахӀ Дала шайн мотт хьекхарца царна кхин а чӀогӀа сийсазбо уьш. Цундела иштта йолу хӀуманаш тӀехь ламаз дан хьакъ долуш бац и нах. Шайн тӀаьхьахӀиттина ламаз. Иштта болчу меттехь цо мотт ма хьаькхнехь, адам арадаьлла дӀадоьдуш делахь, тӀаккха хьокхур бацара хьуна. Адамо хьалхадаьлла долу адамо, ламазехь лаьтташ долуш адамо хьалхадаьлча, цо гӀалат даьккхича хӀун дан деза боху? Ткъа и гӀалат ша муха дийча, гӀалат тайп-тайпана хила йиш йолуш ду. Масала, «Иннама жуӀилал имам лиюътамма бихӀи», ша аслунгахьа имаман тӀаьхьадаза дезаш ду вай. Имеется в виду ламазехь дуй, цо деш дерг деш, ван ваханехь ван вуьту, хьалха ваханехь хьалха вогӀу. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, билгалдина ду. Амма цуьнгара даьлла долу гӀалат доккха гӀалат дуй, масалан, лахьнун джалий олу Ӏеламнаха цунах. Доккха гӀалат, элп хуьйцуш гӀалат цуьнгара даьллехьа, и дӀавахийта йиш йолуш дац. Иза сацо везаш ву. Иза, масалан, цуьнга, масалан, «анӀамта Ӏалайхим» долча, «анӀамту Ӏалайхим» олу цо. И домма а тухуш, «анӀамту Ӏалайхим» олу цо. Иза маьӀна хуьйцуш хӀума ду иза. Билггал маьӀна хуьйцуш хӀума ду иза Фатихьа тӀехь. Иштта хӀума цо аьллехьа, и хьарп цо хийцинехьа, иза дӀавахийта йиш йолуш вац. Цуьнга иза нисвахьа, алхьамдулиллахӀ. Нис ца лахьа, нагахь санна муххале Фатихьа тӀехь и гӀалат хуьлахьа, и имам хьалха ваккха йиш йолуш вац. Иза хьалха ваьлча дӀаваккха везаш ву. ТӀаккха я цунна тӀаьхьара ламаз дечуьра аравер ву иза, я шена ният дина дехьавер ву иза, масалан. Иштта волу имам сецаш вацахь, юхаверза кхеташ вацахь. Амма цхьадолу гӀалаташ хуьлу, лахьнул хафий олу цунах Ӏеламнаха. Цхьа таджвидгахь, масалан, иштта цхьа чӀогӀа хаза ца доьшу цо Фатихьат. Но элп хуьйцуш вац иза, хьарк хуьйцуш вац иза, иштта меттехь цунна тӀаьхьа гӀуьттина ламаз дан йиш йолуш ду. Амма насихьат дан а деза, цхьа шеко яц цу тӀехь. Ткъа цундела Фатихьат дуй, муххале а Фатихьат дац, и шена деша хууш воцуш волу саг хьалха ца ваьлча дика дара. Хьалха ца ваьлча дика дара. ХӀунда аьлча, ва вогӀий, цхьа обычно баккхийчу наха леладо-кх иза, цхьа шена хаахь, ца хаахь, шен цхьа, хӀо цунах, шен цхьа, коьрталла дӀалеладо-кх цо, масала, да, и маьждиг чохь. ТӀаккха и билггал цунна тӀаьхьа, масала, Фатихьа цунна нийса доьшуш доций хуушехь, цунна тӀаьхьа ламаз дан йиш ма яций. ХӀунда аьлча, «Ла салата лиман лам якъра би фатихьатил китаб», аьлла-кх Делан Элчано, Фатихьат доьшуш воцучу стагана ламаз кхочуш хир дац аьлла. Цундела ламаз тӀехь гӀалат даьккхича а ламаз кхочуш хуьлуш дац шуна. Мел кӀезга а, хотя бы ша хьалха волуш хилча, Деллахь, яра Фатихьа ца деш сан йиш яц, сан ламаз кхочуш хир дац аьлла, сагатдан ца деза адамо, масала. Ткъа цундела ламазан сагатдан дезаш ма дай вай. Хьо велла дӀа муха волу хьайн Фатихьа деша а ца хууш? Бусулба а волуш, Дала хьо дуьнен чу а кхоьллина, хьо дукха вахана. Хьо велла дӀа муха волу хьо нийса Фатихьа ца доьшуш? Масалан, боху вай. И цхьа дӀо цхьа хуьлий, совет заманехь Ӏамийна йолу агӀо цхьана брошюрке тӀера Ӏамийна долу Фатихьа доьшуш лелаш хуьлуьраш, тӀаккха, и нийса ах нийса а ца хуьлу иза. Цундела мел кӀезга а хьарп ца хуьйцуш, хьарк ца хуьйцуш хила дезаш ма дуй и доьшуш долу Фатихьат. КхидӀа дерг ма, хӀа, эр дара вай, дика ду, цхьа Аллаху акбар тӀехь гӀалат доккхур хир дац цо. ТӀаккха ташаххуда, хӀа, дика ду, ташаххуда цхьа дуьхьа санна ду. А Фатихьат Къуръан ма дуй иза. Фатихьат мел кӀезга а нийса дезаш ду. Валлаху аӀлам. Дегриш ламаз хеча хьала а карчийна ламаз дан мегий боху. Ламаз дан мега, иза, масалан, и ши калат кӀел вахьа йолуш, и хеча елахь, хьала а карчийна дар гӀоле ду. Ша вообще хӀума хьалакерчар дуй ламазехь. Ламазехь хӀума хьалакерчар нежелательно ду, ша в основе, то есть пхьорш хуьлийла хьалакарчош. И хеча хуьлийла хьалакарчош. Хьалакарчар дуй вообще, духар карчдара ламазехь нежелательно ду. Амма, вайн ма хаари, масалан, и еха хеча лелар хьарам ду-кх, масалан. Я иза ши калат кӀел вахьа ялара иза мегаш дац, хьарам ду иза. Ткъа цундела иза хьалакарчарха хӀумма дац, хьалакарчар гӀоле ду, иза еха юьтучул а ламазехь, валлаху аӀлам. Я носки чу йолийла цо иза. Если супруги часто ссорятся, боху, но без оскорблений и рукоприкладства, считается ли это грехом, боху. Муха дийча тахана, хӀора доьзал юкъахьа дар-дацар ца хуьлуш ца хуьлу, алар ца хуьлуш ца хуьлу, реза, массо а хенахь реза болуш ца хуьлуш ца хуьлу, и Делан дозанаш цара хедош мел дац, иза къа хир дац. Сий тӀе кхуьйчу бацахь, масалан, я билггал дуьхьал луьйш, масалан, луьйш иза яцахь, масалан, боху вай, шен цӀийнден дуьхьал луьйш. И дуьхьал лелийна, масалан, шена оьгӀазга, шена оьгӀазга вахийтина, иза дӀавуьжуш цо вацахь, масалан, боху вай. То есть цу тӀехь дӀачакхъяла гӀерташ иза яцахь. Ткъа цундела бусулба наха я ша доьзал юкъахьа вовшах ларам ца хилча, дин ца хилча, цунаха дахар ца хуьлу, цунаха муха олу цунах ала цхьа таӀзар хуьлу цунах дуй. Дала амар дина, боьрша нахе амар дина, «Ва Ӏаширухунна бил маӀруф» аьлла. Шаьш Ӏаш далехь цаьрца дика Ӏе аьлла. Дика Ӏе аьлла. «Хайрукум хайрукум ли ахлихи» аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шун юкъахь гӀолехь верг шен доьзалца гӀолехь верг ву шуна. Со шун юкъера сайн доьзалца уггар гӀолехь ву шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Делан Элчано етташ ца хилла, я муьхь хьоькхуш ца хилла, я неӀалт бохуш ца хилла, я чучча етташ ца хилла, иза Делан Элчан сифатах я куцах, цуьнан гӀиллакхах хӀума дац иза. Иза хилла дац шуна. Я, масалан, сийсаз еш хьайн зуда, я цунна цхьа хуьлий цхьа хӀуманаш тӀех детташ, я наоборот ду шуна иза. Цхьа цу шинна юкъахь цхьа башха лаьцна зудчо, цӀийндене, цӀийнда зудчун. ТӀаккха иза, и лар тӀехь хӀума дац иза. Да, зуда, масалан, дуьхьал лийча хьехам бан беза, Дала Къуръан чохь «фаӀизухунна» аьлла, масалан, хьехам беш хила, дагадоккхуш хила. ТӀаккха хьехам бан беза, масалан, эшахьа, гӀудан, масалан, юьстах яккха еза, масалан. ТӀаккха эшахь тоха а еза, амма иза массо а хенахь хуьлуш дац иза. Дала Къуръан чохь билгал хӀун дина вайна, вай вовшах кхоллар Ӏалашо юй, вовшах синтем карабайтархьама кхоьллина бу ша аьлла. Боьрша нах, зударий вовшах синтем карабайтархьама, хилийтархьама. И синтем хьуна карош бацахь, тӀаккха шу шинна юкъахь цхьаъ дика дац. Я хьо дика вац, я иза дика яц, я шуьша догӀуш дац. И синтем карош бацахь дуй нагахь санна. И Ӏазап шу шинна дахар Ӏазап далахь, эр ду-кх вай цунах. ХӀунда аьлча цундела АллахӀ Дала, масалан, тарлуш доцуш хилча, маслахьат лаха аьлла, сулхь е аьлла, сулхь боху, барт боху ду-кх. То есть цхьана хӀуманна тӀе барт бе, я, масалан, шайна юкъахь волуш волу, шайн дош лелаш, шайн тайпанах, тукхамах волуш волу саг, цуьнан сагаца вовшах кхий, шайх шаьш вовшах мотт шуна ца карабахь, «فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها» аьлла-кх Дала. ВахийтайшӀа ши саг, вахийтайшӀа кхунах, кхунчарах, кхунчарах вахийтайшӀа, вовшах цхьа барт байтайшӀа цаьрга, масалан. Вовшаха уьш кхеташ бацахь эр ду-кх вай. Цундела иза цхьа массо а хӀума хьо цуьнгара цхьа идеально хьо иза хилийта лууш валахь, хир дац хьуна иза. Я зудчун хьокъехь хир дац шуна, я боьрша саг хьокъехь хир дац шуна. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хуьлий, шен зудчуьнца, масалан, цуьнгара цхьа хӀума ца дезнера аьлли, ца дезнера аьлли, цуьнгара цхьа ледарло яьллера аьлли, цуьнца ца безам ма хуьлийла аьлла цо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ца безам ма хуьлийла, цунна цхьа хӀума ца дезахь, кхечу гӀиллакхе, шена хаза хеташ долу, шена дика хеташ долу, кхечу гӀиллакхе хьажахь аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун боху ду? Сахьихь Муслим чохь деана хьадис. Массо а хӀума дика хир ду боху, дика хир дац боху ду иза. Массо а хӀума дика долуш. Масалан, цхьаъ дика хуьлу, но хаза ца хуьлу иза. Цхьаъ хаза хуьлу, но Ӏовдал хуьлу иза. Масалан, боху вай. Я хаза а, дика а хила мега иза, я, масалан, Ӏибадат тӀехь гӀийла хила мега иза. Иштта тайп-тайпана, масалан, хуьлуш бу. Зударий а хуьлу, боьрша нах а хуьлу. Массо а хӀума дика долуш хуьлуш дац шуна. Мел долу хӀума идеально долуш хуьлуш дац. Цундела хьайна цхьа хӀума ца дезаделлий, боху Делан Элчано, дӀакъовла цу хӀуманна тӀе бӀаьрг. ДӀа а къовлий, хьайна дика хетачуьнга хьажа, боху. То есть цуьнга хьайна дика хеташ долу хӀума дуй, цуьнга хьажа, боху. Цундела Иза вай Ӏадал, Делан Элчано иза хӀунда дийцина ду, вай Ӏайтархьама, вай цхьа жимма хӀума долуш а дӀаса ца довлийтархьама, вай доьзалш буха ца байтархьама. ТӀаккха вай Ӏалуш меттиг елехь, я Ӏе тарлуш делахь, вай Ӏайтархьама, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, лелийна хӀума ду. Тахана гуш ду-кх вайна. Оцу хаттарш юкъехьа, валлахӀи, цхьана юкъана вахиъча, хаттарш юкъехьа, дукхахберш, хоьттуш берш зударий хуьлу, соответственно, Инстаграм чохь, Телеграм чохь хаттарш кегочу хенахьа, иттан юкъера бархӀ хаттар цу хьокъехь ду-кх деана. ЦӀийндас иттан, кхо сразу, кхоуза развод делла, ита-идин цӀе яхнера, юха муха магор ю, хӀун динарг динера, аз динера, важа динера бохуша, и ду-кх вайн юкъахь дерг мел дерг. Ай, хӀун боху ду иза, вай доза хедар ма дай иза. Боьрша нах доза хедар ду иза, зударш доза хедар ду иза. Ткъа, соответственно, и цхьа лазар ду-кх юкъахь даьржина, масалан. Цхьана агӀор дӀо феминизм яржош вуьш бу, масалан, хӀуъ дина и зуда акхаяьккхеш, араяьккхина, хӀуъ дина цуьнга гина, цхьа болх байта гӀерташ, цунах блогер ян гӀерташ, цунах психолог ян гӀерташ, масалан, боху вай, цунах хьехархо ян гӀерташ боьрша нахана. Арабевлла болх беш нах бу, ткъа, соответственно, иштта йолу зуда, масалан, боху ас, иштта йолу зуда чохь тарлур ма яц. И психологша, зудашна хьехар деш болу психологаш, уьш цхьа а марехь хуьлуш ма яц. Я и блогерш, масалан, до чохь буьйлабелла бизнесменаш бац блогерш, уьш ма бац марехь хуьлуш. Марехь сацалуш бац уьш, хӀунда аьлча сацалур бац иштта болу зударий. Ткъа цундела тахана зудчо ойла е еза шен хьолан, шен хьалан. Ткъа боьрша саго ойла е еза, боьрша нах бу иштта баьржина. И цхьа играш ловуш йолу, цхьа вообще цхьа, я боьрша сий ю ца ховш йолу хӀуманаш, я болх ца беш, я цхьа нахлебникаш, иза а долуш ду, то есть цхьана агӀор дийцича нийса ца хуьлу иза. То есть яра агӀо а йолуш ю, важа агӀо а йолуш ю. Цундела вай Делан динах гена мел довла, вай гӀиллакхах, гӀуллакхах, вайн Дала тӀедиллина долу фарзанаш тӀера вай гена мел довла, зуда йолчуьра зуда дӀаяьлча, боьрша саг волчуьра боьрша саг дӀаваьлча, цунах доьзал хир ма бац цунах. ТӀаккха цара кхиънарг хӀун доьзал хир бу, масалан, боху вай. Цундела вай Делах кхера дезаш ду. Делан дозанаш лардан дезаш ду вай. Делах кхера дезаш ду. Зуда зуда хила еза, зуда, масалан, шен меттиг хаа еза зудчун. Дала зуда шен доьзал ларба, шен хӀусамда ларва, шен цӀа ларда, шен бераш ларда Дала кхоьллина ю иза иштта. Арехь йолаелла лела кхоьллина яц зуда. Дала иштта кхоьллина ю иза. Вайн лаахь, ца лаахь кхоьллина ю иза иштта. Ткъа цундела цо шен меттиг Ӏаддитича, боьрша саго, масала, ара а ваьлла, рицкъ лаха, напха даккха, бахьанаш леладан дезаш волу боьрша саг вахьа а хайна игра ловуш хилча, я Red Bull моьттуш тӀегалваьлла Ӏилаш хилча, я телефон, Инстаграм чохь цӀелла ден вехаш хилча, я, масалан, вообще, я шен доьзал тӀе а ца вогӀуш, царна дӀа а вахана, царна машица лелаш хилча, тем более. ТӀаккха, конечно, и доьзал баланс галийр ю. Цундела вай лазар ма дуй яра, вай лазам бу яра, вай махка лазам бу яра. Цундела вай хӀораммо шена тӀехь, делахь соьгахь дуй техь гӀалат. Со ма вац техь, суна тӀе лом ца яхна техь иза, да? Я, масалан, суна тӀе ас-м ца бохи техь доьзал, я хӀораммо ойла е еза, сан бехкам бацара техь. Цунаха вай иштта ойла еш хилахьа, нагахь санна, вай иштта ойла еш хилахь, вай сагатдеш хилахьа, вай хьал толур ду, вай хьал толур ду. Валлахи, на самом деле, дӀа ойла йича, ирча хӀума ду шуна вайн юкъахь лелаш дерг. Ирча хӀума ду, тахана, и нехан чуьра хӀуманаш хьан ма кхочу хьоьга, лаахь ца лаахь хьо, нехан хаттарна жоп луш хилча, я цаьрца юкъаметтиг лелош хилча, хьан кхочу хьоьга, дезахь ца дезахь хьан кхочу хьуна иза. Ткъа цунаха ирча хӀуманаш ду нахана юкъахь лелаш дерш. ТӀаккха Делах кхерийла шу. Масалан, зуда елехь, шен цӀийнден хьокъехь, шен марзхойн хьокъехь, шен марнанна, шен марда, шен да-нана санна хеташ, шен майра, шен бераш, масалан, шен кхин яха меттиг йоций, шен дахар дуй хууш. Иштта Ӏайла иза. ЦӀийнда шен зудчун хьокъехь, шен йиша йолуш, шен йоӀ, шен йишица, шен йоӀаца, шен наница лело лууш долу гӀиллакх шен зудчуьнца дӀалеладойла цо. Масалан, боху вай, тахана кхана хьайн зуда или хьайн йиша иштта ара а кхуьссина хьан яйтича муха хета, хӀораммо шен чохь долуш долу хӀуманца ойла е еза. Кхетий хьо? Цундела вай иштта лелаш хилчхьана, вай АллахӀ Дала вай сий ларор ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай дин ларор ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай тӀаьхье ларор ю. Вай иштта ца хуьлу-кх нагахь санна, иштта вай тахана разводаш йолуш, иштта доьзалш бухуш болуш, иштта бераш охьакхуьйсуш долуш, вай оцу берашна хӀун хир ду, масалан? 20 шо даьлча цу берашна кхиам муха хир бу, я нана а йоцуш, я да а воцуш тӀехь, масалан, боху вай. Цундела вай хьоланна сагатдан дезаш хьал ду-кх вай. والحمد لله رب العالمين. Хаттар дара. ХӀинца цхьа йоӀ 17-18 шо долуш, уьш маре яьхна кхин. Шайн маре яхале цӀа хьайош йина, уьш устазе кхойкхуш, хьаьже кхойкхуш, ширкаш дина цо. Шайн ца хаар тера. Йо, маре яхаш майрачо довзийтина суна иштта, ширк дан мегаш доций, и ширк хилар, и хьаьже кхайкхар ширк хилар. Устазе кхайкха ширк хилар довзийтина. ТӀаккха и довзийтинчул тӀаьхьа и шайн тоба дина, тоба дайтинчуьнга, тоба дина дохко яьлла. Хиъначунна и ширк дуй. Юха шайн никахь нийса хуьлу. Никахь нийса хуьлу, баракаллаху фик, масалан, бусалба сагига цхьа ледарло елахь цуьнгахь, я цхьа ширк делахь, билгал даьллахь, масалан. Я кериста а волуш, я кериста а йолуш, цо иза ялийнехь, масалан. Хьалха дина долу никахьаш дуй, хьалха дина долу никахьаша цунна мукъарло еш ду ислам дино. Масалан, цуьнгахь цхьа иза хиллера аьлла, хӀинца цу хенахь дина долу никахь аннулировать дина, заново никахь дан дезаш аьлла хӀума дац цигахь. ТӀаккха цунна бехкарзло хила, ца хила, хила меттигаш, то есть хила йиш йолуш йолу меттигаш хила мега, масалан. Ткъа цундела, амма хӀинца иштта цхьа хӀума билгал даьлла цуьнга, цо тоба а дина дохко яьлла, иза сецхилча, цунна никахьа юхадан дезаш дац. Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, цо никахьаша юхадайтина аьлла, нахе никахьаш юхадайтина аьлла, меттиг бац. Муххале а, даже хӀинца цӀийндас дин тӀе ца оьцуш, зудчо дин тӀе а эцна, и леттина долушехь и хьал Делан Элчан шен йоӀ хилла-кх иштта. Леттина долушехь цо и иман ма диллинехь, ма 11 шо даьллашехь иман ма диллинехь цо цунна иза дӀаелла. Ткъа цундела цо никахь юха а ца дина, я никахь юхаде а ца баьхна, цундела и никахьаша юхадарра цхьа бух болуш деана хӀума дац, валлаху аӀлам. Хилла даьлла долу никахь дуй, то есть сецна лаьтташ долу никахь. ТӀаккха со иштта нийса хаьттар кхочуш, тӀаккха нийса хуьлу-кх никахь, хуьлий? Хуьлу дера-кх никахь нийса хуьлу, хӀаъ. Аллах реза хуьлийла. Аллах реза хуьлийла, баракаллаху фик. Зудчо от первого брака бер юха маре йоьдуш, оцу берийн дега хоуьйтуш доцуш, и бер а эцна кхечу махка маре яхар цунна хьарам дуй боху. Иза ялаеш волчу стага цу зудчуьнга шен хилла волу майрачуьнга хаийта олуш ца хилча, иза хьарам дуй боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ша нехан бер эцна кхечу махка дӀаяхар цхьа шеко яц цу тӀехь, иза хьарам ду, иза хьан бакъо яц. ТӀаккха, масалан, хьо маре йоьдучу хенахь, илла а билла хьо маре йоьдуш елахь, и 7 шо кхачаза бер делахь, муххале а и бер хьо дӀадала дезаш ю. Хуьлийла иза марнене хилла йолу, хуьлийла иза хьайнене, тӀаккха хуьлийла иза уьш бацахь, хьайн хилла волу майрачуьнга дӀадала дезаш. Бер хьан дац, бер нехан ду, дехошийн ду. ТӀаккха иза и хьоьгахь цо даже дуьтуш делахь а нагахь санна, хьо маре йоьдучу хенахь хьоьга дуьтуш ша реза а хилла цо дуьтахь а, иза кхечу махка дӀадига йиш йолуш яц хьо. Кхечу махка цуьнга хатта а ца хоттуш, цхьанна агӀор дӀадига йиш йолуш яц. Иза и бер хьоьгахь дуьтуш хилча, масалан, ахь пурба даккха дезаш ду кхечу махка дӀайоьдучу хенахь, и бер хьаэца. Иза доккха зулам ду. Доккха зулам ду, бер а эцна, нехан бер а эцна, нехан цӀийнан тӀе яхар, кхечу махка яхар муххале а. Цундела иза хьо маре йоьдуш дуьххьара, маре йоьдуш, со маре йоьдуш ю, тӀаккха я бер, масалан, жима бер, или цуьнга олуш, ца олуш хьайн нениг дӀа а делла, маре йоьду хьо. Я цуьнга алахь олу ахь, цуьнан нениг дӀало ахь иза, я хьайн нене дӀало ахь иза. ТӀаккха и бер цо хьоьга дита иза реза валехь нагахь санна, тӀаккха и цуьнга хотту ахь, со кхечу махка гӀерташ ю аьлла, и хьаэца йиш юй аьлла, пурба а даьккхина дӀайоьду хьо. Валлаху аӀлам. ЦӀахь болчу наха ламаз тӀехь долуш, ламаз тӀехь долуша куьйгаш ца ойуш меттиг хуьлу. И церан цу тӀехь стен тӀехула разногласие ю, тӀехь ца кхоьу-кх со. Амма ас ойучохьа куьйгаш ца ойий тидам бо ас. Со и ламаз тӀехь хиларе терра и дагахь ца лаьтта суна и ламаз гойтуш. И ламаз гойтуш, цуьнан куьг ойуш йолу меттиг боху. СадоӀуш йолу меттиг гойтуш, садоӀуш йолу меттиг гойтуш цхьа видеоролик яккха йиш юй хьан боху. СадоӀуш йолу меттиг гойтуш боху, хӀун ду техь да? ТӀекхийра, Аюб. Ша и ламазана куьгаш ойуш йолу меттига, иза массо а мазхӀабехь ду иза, я цхьа разногласие йолуш вопрос дац иза. Ламазе чу воьдучу хенахьа, тӀаккха ламазе хьо чу воьдучу хенахь куьгаш айдо ахь, Аллаху акбар олий. Цул тӀаьхьа хьо рукуӀе воьдучу хенахьа куьгаш айдо ахь. Юха хьо рукуӀера хьалавеача, иштта куьгаш айдо ахь. Цул тӀаьхьа иза кхо меттиг яри, то есть ламаз чу воьдучи, рукуӀе воьдучи, рукуӀера хьалавеачи. ТӀаккха юха хьайн сужуде воьду хьо, сужудера хьалавогӀу хьо, юха шолгӀа ракаӀат до ахь, юха аттахьа дешна, юха КхоалгӀа долу ракаӀе хьалагӀоттучу хенахь, эцу меттехь куьйгаш айдо ахь. И всего ламазехь куьйгаш айдеш йолу меттиг йиъ меттиг ю. Иза разногласие йоцуш йолу. Ткъа цхьаболчара дӀо сужудехь, хӀун олу цунах, сужуде, шина сужуд юкъехь иштта хьийхина меттигаш ю, амма мазхӀабашкахь массеран барт болуш йолу меттигаш уьш ю. Иза ламаз дӀадоьркуш, тӀаккха рукуӀе вочий, рукуӀера хьалавеачий, и кхоалгӀа долу ракаӀате хьалагӀоттучий. И меттигаш куьйгаш айбеш меттиг ю, валлаху аӀлам. Со ламаз, со хаттарх нийса кхеттехь. Иша, куьйгаш айар ас хьоьга элира-кх, билгалла суннатехь деанарш уьш ду. Вуьшта, масалан, цхьа башхалла юй цхьайолчу меттехь вообще ай ца до куьйгаш, масалан. Ахь куьйгаш айдахь, мухӀа ле хьо цхьа ваххабист ву аьлла, хьуна йоккха клеймо кхуссур йолуш, масалан, Нохчийчохь. Хьалха дара, хӀинца хӀун ду ца хаьа. Хьалха, масалан, и куьйгаш ца айбина, и куьйгаш айбадо бохуша ваххабистийн Ӏаламат лоруш яра иза, масалан, маж санна, я дӀадехкина мекх санна, хӀинца тахана шаьш бу маж лелош, мекх дӀадехкина, хьалха нах байина цунна тӀехула. ТӀаккха и куьйгаш айбар хӀинца ша муха ду ца хаьа суна Нохчийчохь, то есть маьрша ду я дац, хьалха ма боккха тӀом хилар цунах. Цундела и ша ШафиӀи мазхӀаб долушшехь, и цхьа Ӏелимашна юкъахь къовсам болуш хӀума а доцушшехь, и цхьадолу хӀуманаш, и цхьа хуьлу цхьа категоричный подход хуьлуш хӀуманаш хуьлу-кх вай цхьа. Цундела иза муьлх ахь дуьйцуш дерг муьлх ду хьаьжжина хир ду-кх иза, валлаху аӀлам. Нагахь санна никъабан дуьхьал болуш, ас иза хьахийча чӀогӀа карзахбуьйлуш хилча, ас хӀун дан деза цу Ӏолехь? Никъаб муха дийча, иштта цхьа категоричный вопрос ма дац, и ца хилча, и ца тилча гӀоли дуй нагахь санна цо тхан цӀахь яккхий проблемаш яра. Никъаб хьокъехь иза Ӏелимашнаха, масалан, и суннат дуй, ваджиб дуй аьлла, къамел ду, цхьа шеко йоцуш. ТӀаккха, масалан, цхьа хьуна билггал хьуна цхьа проблема хир йолуш меттехь ма ца йоьхча гӀоли ду иза. Иза хьуна ваджиб хетахь а. ТӀаккха, амма, масалан, никъаб обсуждать деллал мел долу вопрос а дийцина ваьлла хьо, масалан, деца-ненаца. И никъаб йоцург, и никъаб дӀанисъелча мел долу дин дӀанислуш хьал ду цигахь. ХӀунда аьлча никъаб цхьа мо экам эр ду-кх вай, тема ю иза, нохчашна юкъахь муххале, Ӏарбой суннат дуй, Ӏарбой дин дуй, ва аз дуй, важа дуй бохуш, цара эрча даьккхина, нахана тӀекхачийна хӀума ду иза. Амма ша и, хӀун олу цунах ала, и мел кӀезга а юьхьий куьйгаш доцург мел дерг дӀакъайлаяккха йиш ю зудчо. Ткъа цу тӀехь хьоьга уьш хьоьга тӀебаркхуш балехь, и никъаб цаьрца царна йийца оьшуш дац. Валлаху аӀлам. Амма никъаб лело йиш йолчу меттехь лелор ваджиб ду. 20 шо хьалха декхар деккхинера 40 тысяч рублей. Тахана юхалучу хенахь и декхар цхьана барамехь хир дуй иза, и 40 тысяч дӀаделлачу хенахь къамел кхачаме дуй иза. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша 20 шо хьалха Ӏелимашнаха хӀун олу цунах? Хьан деккхина долу ахча-м дӀадала дезаш ма вуй хьо, то есть изза валютехь дӀадала дезаш ву хьо. Цу тӀехь къовсам бац вай. И ша и ахь деккхина долу ахча дуй, и цхьа сов тӀех фахьиш аьлла цара, то есть тагӀайюр фахьиш. Цхьа сов тӀех йоккха, боккха цунна хийцам хилла, масалан, два раза доьжна-кх иза. Масалан, боху вай. В три раза доьжна-кх. Иштта меттиг хилча, тӀаккха цунна уже компенсировать дийр ду аьлла Ӏелимашнаха. То есть чӀогӀа обесцениться цо динехь. Масалан, тахана 20 лет назад, мел хила, 2005 год хила деза, там, не знаю, 30 рублей хила хир ду-кх цу хенахь, не знаю, мел дара, 10 рублей дара. Ца хаьа суна. ТӀаккха, муха а далехь, иза боккха хийцам цигахь балехь, цунна башхалла дӀалур-кх, жижигица дустийла а иза, там, не знаю, дешица дустийла а иза, масалан. ТӀаккха, и примерно хьажа хьаьжна, шайна юкъахь цхьа барт бина, хӀума дийр ду-кх, масалан, тахана 40 600 доллар далехь, цу хенахь, масалан, 30 хиллехь, 1200, 1300 доллар хила ду-кх иза. Иза примерно там 1300 доллар дерг, масалан, 100 тысяч рублей хуьлу-кх или 80 тысяч рублей дӀалур ду-кх ахь цунна. Валлаху аӀлам. Так, кху тӀехь, иншааллахӀ, тоам бийр бу. Хаттарш дукхах дерш дӀа чекхдаьхна ас. Сийлахьчу АллахӀ Дала, так, сийлахьчу АллахӀ Дала вай мажлис беркате йойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай вовшах кхетар ша реза волуш, вай вовшах кхеттачул тӀаьхьа вайн гечдеш мажлис йойла, сийлахьчу АллахӀ Дала ша реза волуш хилла йолу мажлис йойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна дуьненна а, эхартана а пайдехь йойла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Вай дагадоккхуша, яра хаттар-жоп олуш йолу эфир вай кӀирнахь цхьа оза хуьлуш ю нохчийн маттахь. ТӀаккха еара дийнахьа гӀазкхийн маттахь еш ю Табук тӀехь. Вуьшта хьехамаш аьллачул тӀаьхьа еш ю. КӀирнахьа цхьазза, яра шинара дийнахь еш ю вай. ТӀаккха иза дукхачу хьолахь буьйсанна, 8 даьлча, 9 даьлча, 10 даьлча, шена ладогӀалучу YouTube чу волийла я Telegram чу волийла, яра хӀора кӀирнахь вай хуьлуш эфир ю, ткъа яра канал запись а, яра видео запись а YouTube чу кхуссур ю, ши-кхо де даьлча. Яра прямой эфир йина йолу YouTube чохь запись ас юьтуш ю, шена ладогӀалучу. Кху тӀехь вай тахана лора эфир дӀаерзайо. والحمد لله رب العالمين.